Dabadahombe FM. Fournisseur officiel. Fournisseur officiel des autres radios. Dambé FM. Installez-vous avec nous sur les plus belles plages musicales. Allô. Mama, ngi muku. Allô. An torongi. Nga muku yo. Dukura, an torongi. C'est bon? Salam alaikum, Radio Dambe FM, terinkandano ndo xantandano. O waxa su kuɲini bane su toxondi jammu. Alhamdulillah rabbil alamina. O na Alla tiga, o na Alla mama. Alla gidi lenki xa kotan ko ya, o ga me ɲeri xa do gu taxu, o ga sefene kata soninko. Yo, kundu ɲani, Alla tige ndangiyen falle, o no saranun filli tiga, i ga teremme, an bogu sere ya quoi, an bogu saranu ku filla yigo do yaxare. Inshallah, o no mani tiga, o no fabani tiga. Yaxaren su no maya, yigon su no faba. Yo, o ni tiga, i tigande ndangiyen falle, o na silami lemmen su tiga, silami lemmen tigande ndangi falle, o na duna sere seren su tiga. Sere su go terinkana ke waxati Radio Dambe FM kamma. Lenki, o ri surprise xore yogo a deberi hadanga o ma deberi publicité. Yo do, bon, o na tuyinde hayim ta alhamdulillah nanti jaja buru setanga jomu. Question gobo na monsieur le directeur xiri na tirindi nanti nga noqu be alhamdulillah yo grève ke xibare ɲanta wa halali ngobo soro maxa. Yo de ke ɲani, émission Planète Musique a ga ma kati télé ke naxane quoi. Yo wori simana soro kusu famunu. Yo ken dangiyen fallo duwa karfuru kube kar ke naxana lagani nema. Na aljan taqiya ni degere xen faso girra xanga i ganna o ganna dal sere xa wuti danga. Nongona dangi jidani ku xa be ga ɲa na lumunu ɲa berkintoromu, ni jamanu lingo, ni ɲa silamini, Yalla nti ɲa xatanto. Yo kube xa gexi Yalla ganna berke fo be ga yigunde yaxaru naxa, inshallah. Yo kundu ɲani, o yere lenki o do surprise xore ke be geri kataya. A ni Mama Dukure, nan sare France jamane noxonga, nan bogu debe be geni, jamane be geni Sénégal, origine. Sare debe ke, normalement Sénégal, sare debe, fabanka debe, faban debe ni Jawara. Yo, voilà. Donc, kundu ɲana xana yampo maxa diga mo gum tolongo siri yo, nin kapalla mangere, Général Malle Touré, a waxa kuɲini fonteyi, yo, monsieur le directeur, yime studio ke lenki. Ewa, sere su anga mulana, sere su kita Dambe FM sere ɲageno, surme ɲere, alhamdulillah, o na Alla tigo, o na Alla mama. Yo, kundu ɲa na hado Mama Dukure war dome, parce que lenki c'est très important. O ga kibe murnu, surtout sara yaxaru, a do gida ɲaxaru, a do yaxu, a do sumpundo xati yaxaraxu suna terinke. Parce que ke yaxare a spécialiste ni yonkin saha ɲa kamma, yonkin saha, hadamaren saha. A ɲa yigo do yaxare naxa, a ɲa remme do sara naxa, a ɲa fofo geni yonkin ɲa ga segena ga yanqana, wo bon. An ga na woton fabriquer manna garage ni ndeberi ya, c'est normal. Donc an ga ma garage ni ndeberi, woto ŋa na bona nda tengeni minne. Ken hadamaren xa, Allah yi man ken ndeberi na to wutu na ken serdantanto, ken ni kan. Parce que yonki ga na woti, wolli an ga mulanna yonki sorogo, an na invité ni fini yogo, ku fini na maxa yonki ke kita. Yo do ke mare ɲaxare be ga taxuna mu duri, a ra xara. Donc an ga na, an ga tu, fantan xoron tagandana Jabbar Wahidu, ala fofo danga. Xana xusi jaja buduɲa président ma xara malle. Kinni muskila xor, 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 ɲalan tongola haqile noxon quoi. O ga kibe lenki tebi bani ɲidu, yimman binnu ɲidu. Mashallah, barakallah fi, kun soro ɲidu. Xa lenki o ga kebe lenki malle, hadamarenmen na ɲa na seren jara, wala na seren gide kati jara daga maxara. Alantronin ke Jaja Brochette, alantronin ke yimme noxo. Bo ke ɲa fay lenki, alhamdulillah, o ro mbo a kebe ke taxu yere Mama Dukure. Kayiti ngebe gebe gebe ɲa faya xo ku kundu, parce que a su safande ɲane. Donc, ke kayiti kunga malle. Donc, kayiti ke xulle ɲane, mais ma, kayiti ke gi yille nan fina, fo ane, sofo ɲane. Donc, kun sofo ngami xara malle, anke ngana ran kayiti lagana kayiti xulle yata. Donc, ke ɲani, a di yonkin sahan xabare ɲa xara. Lenki, a do temu xore be giri kati maro munga Malle Touré, c'est très important. O suna droxoto na trinke, ke sio ga sere sumaxa, soit na xa inke privé, soit i be mama numéro nga maxa, soit monsieur le directeur. Ya ga ku, soit Malle Touré, ke sio ga sere sumaxa, angala xa en kate message écrit, pour kana labandandanga, parce que lenki émission ke c'est très important. Émission keni, remme sugunde, na remme sugundi, remme na kombon kini, a ga kebe surono. A da ngam kombon kini, a ga kebe bonondini. Donc, i be gantotu, an gana terinke Dambe FM lenki, Mama Dukure, vraiment, an gama famu su soninke, wona ko nanda français. An gama famu français, wona ko chinois. An gama famu chinois, wona ko bambara. An gama famu bambara, wona ko xason ke ɲi, mais comme tu veux. Mais soro kugula sensibiliser ni moxo su, kumbe ngan xaw toxo, remme laqe moxo be malle, biboro ngan xaw nallo poubelle moxo be. Mama objectif ni ke ɲa lenki. Donc, a ga mulana famu, a fe xo nanti, mama intérêt ɲa dange, xa gana biboro kero poubelle. Non, intérêt no kuyi me a dange, ku be ga terinkene. Xa di biboro ken xaro mo, xama ken aro mo, mama ke, a ken di kaɲa. Donc, kent fofo borona ken fi. Mais sauf que soninke ɲana ga mulana, monsieur go kin soninko no jara. Na hadamarenmun jara, na hadamarenmun toxo, gannen xase. Parce que, malle, nke me dama mukku nanti remme, an gana biberon kini, a ga kibi bononini, lenko su mukku, ma mama gerko, kibi, an gana biberon ɲa kini remme, a ga kibi bononini, ma mama Dukure gere ken ko sonin gonda. Xa sasa, o digame ke tapero na micro kini mama, ana sonin kallo mun kuɲi. Yo ki mama maxa sere su kumpa, Dambe FM gol ɲangana ɲan. Aw Dambe FM waxati su, a do émission xoro ŋorni yonki sahan xabare. Mais lenki komben xabare ɲan duna komben killemne. Mais kota tana, koto be garni do koto be dangi ken kotari yere, a do grève ke xabare ɲalli, a do retraite, a do politique, Macron gari jamane ke a gari girdi garde be deberi yere, a gari sankinta ko be deberi. Ar fo ko bakke parce que yogo wudu anke ngana girta curi alon metro ɲa. I do toro, i do toro, manne du, il faut kana to. Mais an gan toti, il faut kana soro ɲa tirni, ku be gatu. Donc, lenki, soro intu ngeni sonin kontren kana, wolin dungeni, mais an gana to tuwanan to du malle. Oui, je suis d'accord. Mais nto foto ala ɲana, mais seren to foto, ken fe tongo. Mais il faut kana tuwano ɲa tren kana, radio nin tren kana, réseaux sociaux nin tren kana, jofe soro, parce que ke greffe, manne du, ke problème be geri, manne du, ke yonkisa, manne du, i ga tini cancer, i ga tini sida, i ga tini ke xaji, ke xaji, ke xaji, ke xaji. Kusu gilitma, nama invité ne, be, ego du antini, non, i ga ti cancer mene simme ɲani. Donc, mais attends, soron du, si, mais mini cancer ndira ga. Bon, o maxa digame ke gillondi tage ben to maxa. O na micro ngara mama Dukure maxa na sonin kon kuɲi fina. Ana silaminin kuɲi. Mama. Naam. Salam alaikum. Alaikum salam. Dukure, bismillah. An ga radio Dambe FM plateau kamma. Donc, duna sutoro ɲana nga. Alhamdulillah rabbil alamin. O na latti ke Alla ga dan sere girindan kan kiɲe radio Dambe FM. Amin, amin. Yo, o na ngara na sonin kallo mun kuɲi, an na silaminin kuɲi, après o na ro temu noxo. Bismillah, mama. Yo, sonin kallo mun nda xa su kuɲi. Tinko micro siri, mama. Yo, soninka lemu, nda xa su kuɲi, nda xa su xanta, nda nga jawarankon kuɲini, nga gajagankon kuɲini, nga futankon kuɲini, Boko Jenko. Nga Boko Jenkon kuɲini, nga silami lemmencu kuɲini. Voilà, nga soninkon kuɲini. Duna muma noxondi. Soninke su ga duna tatte noxon kuɲini quoi. Yo, nga kuɲini. Yo, yo. Yo, kundu ɲani, mama. Alhamdulillah, an ga da kuɲinde ngun noxo ba, an da ga wutu jawara. An nan xa wutu soninko ɲa. Ken ŋa mogira mandala mandala ken ŋa après. An nan xa wutu soninko ɲa. Bon, mama Dukure nan bugu jawara ta xoro ken France. Yo, yitini France remme, me remme nta France, France remme ɲa fa kelen ga ga mulla komben xabaren ko soronda. Donc, an ga na lemme mere moxon sorondi, malle aw exemple xoren kini soninkara. Ma ken fe walla ɲa ga na laga noro mu mere moxon sorondi. Mama. Naam. Alhamdulillah, lenko émission ni, na remme sugundi. O kotini sugundi, na komben kini remme. Yo. Mama, an ga ma komben kini, an ga na komben kini remme. Na remme ŋutu na sugundi. Na remme ŋutu na komben kini, an ma soro. Yo, Sadim Bila kiɲe, a ga kebe sirono. Mpa ko na hada ŋa manna xatin noxondi. Kebe ga xatin noxo. Yo, manna yaxaren xatin noxo. Yaxaren xatin noxo. Yo. Sasa, xatin ŋa kitene moxo be. Yo, lemine ŋa ga na yimma noxondi, xawtu a ga yigene moxo be, kam moxo. Lemine ŋa na saxe noxo. Yo. Mama o kuntotu. Bon. Mangani ken famunna. Yo, xawtu a sumpo ke, kacce, sumpu kacce ŋa. Sumpu kacce ke ŋo, yo. Yo, sumpu kacce ke noxondi, farinkillu ɲana di. Farinkillu ɲana. Yo. Sasa, kun farinkillu, i gilli sa a yimme ma noxo ɲa yi. I gilli saxe ke noxo ɲa. Yo. Ça fait que ya, farinkillen noxondi, xawtu fare ke, feɲe, globule rouge nu ŋa noxondi, kebe ga dumbundini, a do, xa ga na yige, yigande nafa ncuwa noxondi. Tubabu xanne ŋa na ti nutriment. Yo, mangani kono soninke ɲa. Voilà, ba ɲi la kono. I na ti nutriment. Donc, ku ɲani, i ga, i na giri yaxaren noxondi, i na daga, i na farinkillu ku batu. I na daga lemine xa faten noxondi, a ga kebe siro na ya na siro. A ga dinkundina di, a ga sirondina da, a na siro. Kenuma, kenuma. Kebe ga daga farinkillu. Farinkillu ku. Yo, farinkillu ni, na ko tubabu xanne. Ya ko tubabu xanne. Tubabu xanne ŋa, c'est les vaisseaux sanguins. Vaisseaux sanguins. Voilà, voilà, artères et les veines. Voilà. Voilà, artères. Veine ke ni ɲime ɲa quoi. Voilà, ɲime, voilà, voilà. Ɲime, ouais. Voilà, n ga ti ni farankillu fili ane. Farankillu bane, a na fo sire ka ritini ka fate ke. Ɲime ke, o ga kebe wala. Yo. Ken na farankillu tanani, a ga yigande ke, fo mexente ke baka fate ke. Voilà. Donc, kuncu itelle, kata, a toxo, o ga tini kebe danga, hardi lemuku. Hardi lemu. Voilà, hardi lemuku. Ku ɲana a tete. Voilà, fo mexente ke na dagaru, o ga tini sobe wala busi. Wala busi, oui. Voilà. Donc, ku ɲa ɲana kebe ga fardi lemuku ana analyse ndebarni keta. Voilà. Yani wanxinde ndebarni. C'est ça. I na fo burendene ti ken na ɲa seben quoi. Voilà. Fo sire ke na ɲa front quoi. C'est ça. Ma ke ɲa fe. Voilà. Donc voilà. Voilà. Sasa, lemine ŋa na bugu noxondi. Alors, hadama remme ŋa do munta fo kutuku, kebe gari bugumedi. Hadama remme ŋa comme hadama remme do nabure. Voilà, do nabure. Kebe gari bugumedi. Voilà. Ok. Hadama remme ŋa, a ga na bugu i ma noxo, a ma timme. Ah, a ma timme. A ma timme. Hada wari, mumunta fo bani ku 60 ku. Yo. I ku ŋa na sare tan, presque da way sikina, ouais, i na daga. Ouais. Alors que hadama remme ŋa, presque sine, lemu yogonu sine, lemu yogonu sine do taxande. Sine do taxande, ouais. I na kotu xotono, i ga terene. Yo, mande différent, mande pro, malit ken. Yo, payrini kenya. Yo, ça veut dire que na lemme, a do hadama remme lemme ŋa. Na. Na, par exemple, na. Na, yo. Na, a do hadama remme lemme ŋa. I xoro moxo nta bana. Donc, kebe ga ɲini xati noxondi. I xa nta bana no. Hadama remme ŋa, a ga na bugu i ma noxondi, a ma timme. Et en plus, a ke ŋa kebe ga joppene xorono, kilu ɲa joppene xorono. Donc, a ma xati noxondi, kebe ga demana kilu ke xorondini, ke ɲa gabe ɲana noxondi, i di nanta, kebe ga a xotondini, kebe ga terendini. Donc, kebe ga xotondini, a ga terendini, o ga tini, o tini kunda ŋa protéine a do calcium ko. Calcium ke na xotte ɲa sirondini. Et protéine ke na muscle nu ko a dabarini. Kenuma, kunni. Muscle ni, est-ce que ken feti tin kenda tenya, non? Non, tempe. Tempe. Tempe ni, tenke ni lipide, i tini kunda. I tini kenda lipide ɲa ko. Lipide wala graisse. D'accord. Voilà. Bon, protéine ke a na, en fait, protéine, an ga fo ɲi na ɲinte, ke ɲa na ɲinte ndabarini, ke ɲa na an pate ndabarini. Bon, protéine ku gabu gabu ɲani. Kebe ga a ɲinte ndabarini, i na ti ken ŋa kératine, a me ɲa na, a me ɲa na ncogo ɲu an segenu ku xa dabarini. Dabarini. Kebe ga n pate n pinandini, i na ti ken ŋa mélanine. Kebe ga, voilà, protéine nu gabu gabu gabu. A gabu ɲani, comme a façon kebe ɲani quoi. Voilà. Donc ça, hadama remme n xati noxondi. Protéine nu kuma gabu. Mais i ga tini kebe da ŋa acide gras essentiel, kebe ga fe lulla. Lulla ndabarini. Voilà, pour kilu ndabarini. Kilu ndabarini, ouais. Voilà. Ku ɲa gabeni. An ta ke ɲini, an ga na naxati n pay, an ta ke ɲini a noxo. Ken ta ke fin naxati. Non. Parce que an ga na hadama remme n xati n pay, Fofo su ga nafa gabe, gabe, gabe wati. Presque 200 composant ŋa na. Yo, comment ça s'appelle, Mama? Naam. Comment ça se fait que an ga ti naxati kilunte, n ti na ni ku kilunŋa, ma kilunte? Kilunŋa ya, mais i do xalli nta bana. Ah, i do xalli nta bana. An ga na lemine wutu a ga sino 2, sino 3, nan na wutu a ga sino 2, sino 3. Kon koto nta i fune ŋa. Lemine ke an koto. Lemine ke. Lemine ke an koto na ke, yo. Voilà, voilà, c'est ça. Donc, voilà, sasa, yaxare ŋa na, lemine ke ga na sare. Yaxare ke, a konbo ŋa, i na joppe faka xati ŋa. Joŋaru ŋa, xati ke a xulle fe, an ti noxo a dumbu ma ɲaani. A dumbu ma ɲaani quoi. Voilà, ken xati, a faka ɲaani, i ga ti ni ke be da ŋa, i ti ni ke na ŋa colostrum, a faka ɲaani ke be, i ga ti ni ke be da ŋa anticorps. Anticorps nu ni, fe yani i ga a kabana, lemine ŋa watte kita. A ga lemine tangana watte. A ga lemine tangana watte. Voilà, colostrum ke ne ke ɲa. Parce que lemine ke ga na i baka i ma noxo ŋa, dulle gabe nta yi. Bara, comme a ɲi yigene ti saxen pare ɲa, dulle nta yi. Mais fo ga na tanga, fo ŋa, masibonu ŋa. Masibonu. Prévention des maladies, quoi. Comme xajun, quoi, ouais. Voilà, xajun, voilà. Donc, après, fonne fonne, xati ke na joppe xurana. Xati ke na xura, quoi. Voilà. Donc, joŋaru ŋa, xati ke kitene kam moxo. Yaxare ke konbo ku di, a faran killu ku. Nafa be ga, a ke ɲi, a ga ra nafa be gu a yimme yigande ke noxondi. Ku ɲa lono, a faran killu ku. Faran killu be ga rono konbo ke noxondi. A do calcium, a do, en fait, an ga na fay siri ŋa, xati a do fare ŋa, i ma la to me, a composition ma la to me. Presque, voilà. Xati ndo faran quoi, comme barage benti na quoi. Barage benti na. Barage benti matière ke na quoi. Non. Ah bon? Non. Xati ndo foro. Non. Xati xulle foro ndumbe. Voilà. Ken muskila ɲa de. C'est ça. Mais baranti na. Baranga benti na, an ga na analyser. An ga na analyser. Donc sasa, yaxare ke ga na wati. Wala a ga na ro contact noxu be watte ŋa di, a na anticorps nu ɲa dabari. Anticorps nu ku xoy ŋa ra kuna xa da ŋa moxo be, ke ɲa na tangana watten, na watten kita quoi. Sasa a ga na kun dabari, ke ŋa ni kini renmu ɲa. A na kini, a na ro xati. A ga ke be suguni. Voilà, a na ro xati ke, comme ça, lemine ke na ke ncugu. Après, donc, na kuna xa da ŋa ke be su ga xati ke noxondi. Donc, xoy ŋa ra kuna xa da ŋa moxo be, protéine nu ŋa noxondi. Sukara ŋa noxondi. Fe te ŋa noxondi. Kuncu na lemine ndemana, carburant ɲa ni, xoy essence. Comme on, voilà, sukara ke do te ke, a na xoy essence ɲa. Bon, te ke xa be ga noxondi, acide gras essentiel ɲa ni ke ŋa. Ken na pour na lulla ke sirondi. Vitamine nu ŋa noxondi, minéraux nu ŋa noxondi. Foy enzyme nu ŋa noxondi, enzyme ni, fo yani a ga lemine ndemana, a ga na yigande be, fenda, yigande ke na yanqa isi. Voilà, anticorps nu ŋa noxondi, hormone nu ŋa noxondi. Et voilà, kuncu wa, kencu wa. Ken su golle ke noxon quoi. Voilà. Mais an ga na gundu fo su wari, a do fe, mumunta fo su wari, ku benu su ga sugundindini. An ga ni xatin pay, bane su xatin ŋa, a ga, je sais pas comment expliquer. Wullen xatin ŋa, a do nan xatin ta ɲaana bane, bari ke, wulle ke ga xorono moxo be, a xa junga ke be, a xorondi fo ke, a do nan xatin ta banan. D'accord. Voilà. Donc, hadamarenmen xatin xa, a do nan xatin ta bana, a do wullen xatin ta bana, a do, voilà, a do musinen xatin ta bana. Bane su ke be ga nafana, ke ɲaana noxondi. Sasa, a xati ke xa, lemine ke a denan dumbe, a xati ŋa, a do lemine ke ga na xasu tumi kita, a do a ga na sine kita, i nta bana. I nta bana. Xati ke a change na kota su. Lemine ke ga xorono moxo be, a change ne kundu ɲa. E kiyen noxondi, xati ŋa, xati be ga sugini soxoba ŋa, a do ke be ga wuro ŋa, i nta bana. Soxoba ŋa, a sukara ɲa mpungu, wuron xalle. Ah bon? Ouais. Wuron xalle ŋa, a fe ɲa, a graisse ɲa mpungu, pour que lemine ke na katu xenxene. Voilà. Kineyen bire, a do mullen bire, xati ken nta bana. Kineyen bire, xati ke ɲana jimma ɲa yi, dinanta mullen bire. En fait, xati ke, tubabun tini adapté na, ma tu Soninkan xanne, xati ke a ɲana moxo be, lemine ke hajun ga sirono moxo. Yo, yo, yo. Voilà. Xo comme xati ke ndo lemine ke a baten quoi, a ga lemine ke, comme xati ke man durono, a daga ndo ay man du deberini quoi. C'est ça. Ay man du deberini lelle soxba, a gan xawna lemine ke soro ko moxo be quoi. Voilà. Bon. I da tuti aussi. Xay sere be funu lemu nga maxa. Lemine, convoqué a watunu kan lemme sugini, xati ke na xusa adapté ke ŋa. Ke lemme ya. Ah bon? Oui. Har funu lemu. Har funu lemu, awa, har awa, kumbuni ku, awa romu ku bakame quoi. Voilà, awa xati ke romu ku bakame, romu be gana waxati ko ana kine quoi. Voilà. D'accord, d'accord, d'accord. Ana ken xati. Yo, wace ngegele fi kebe kono, mama. Waca, anke ŋ'objectif ɲimme lenki. Waca, andi kebe ga xati noxo andi ke ɲa ko. Mais nafa be ga xati, kebe ga xati noxo andi ke ɲa, mais nafa be pour remme nan toxo kombe. Yo. Mais anke mi kan kono yaxaranda, i na biboro ɲa wutu mina kombe ke wutu. Ouais. O ga ra famu kebe ga xati noxondi. Sasa, o ra wa famu nu a ga kebe nafana. A ga kebe nafana. Voilà. Déjà, o nta ga danga, yaxare ke ga na wati. A na anticorps ɲa dabarini. Ke ŋa, a rante i watte lono bébé ke. Watte baane ani, pour l'instant, i ga ra wari, a ga ra wari seren kabana nan sugunundi, ke ni sida ke ay. Sida ke baane ani, a ga ra wari dangini lemine xati noxondi. Lemine xati noxondi. Yo, xa xaji kutu ku fofo ndi dangini. Hari baane. Hari baane. Haran xajinte ŋina, Allah wa lemme sugundi, ama yinge gere ke famu. Fo kan na sugundi ya yimme, parce que comme ça, ke ɲa na kabana, an xajin, an ŋa te ke, a na wase ro na. Gastro ŋa na ŋa, a na lemmen sugundi. Fofo su ŋa na ŋa, a na lemmen sugundi. Xaji su ga ŋa, sauf sida, Allah lemmen sugundini, a ga nta contaminé. C'est ça. Remme ke nta xaji ke sugundo xati ke. Non. Ah bon? Non. A na Est-ce que sirante en 100 %? 100 %. Ah bon? Ŋe ɲimme expérience sun kon na xa danga. Ŋe remme ŋa le ɲaxarin coma ke, a ɲi crèche ɲa. Xawa crèche ntu noxu be ga le. Yo, yo, ŋe crèche ntu, ouais. Voilà, dono ŋa, watten cu, lemnu kuna, watte ke su bara, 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 bara na me. Ouais. Ŋe xa ga tu ŋa na ro crèche ke, n xajina, lemne watte su ge, mula nuku do fe nuku, ŋe xajina, xa lemme ke, hari baane su ma kita, sino fili ku be ya, a ga ri ɲa crèche ke. Sino fili do taxandi, presque a ga ra ɲa crèche ke. Voilà, crèche ke i na ti gastro, n ke na gastro n kita, lemme ŋa hari baane. Voilà, ke ni fi baane. Et donc, vitamine su nta manqué na. Vitamine wala yigande nafancu, hari baane su nta manqué na. À tel point que, par exemple, fo ko yaxare ke a na ɲige siri ŋa. Xa ya ga ma yige siri ŋa. Par exemple, calcium, yaxare ke yimme a manqué calcium ŋa. Ba, fe ke, a yimme xottu ɲa, a yimme xottu ɲa njurini, i ga katu, po na calcium kita, a ga rono lemne ke xatin noxondi. Ça veut dire que a yimme, a ke ɲa n kontono vitamine wala futana. Comme a ga nti yigene quoi. Voilà, xa bébé ke ken xati ŋa. A ken xati lina. Y a pas de problème. A rina. Voilà, i da yaxare yogo no wari, xa i dullun to ɲani, mais i ra wa i remun cugundini. I xati ke, y a pas de problème. Ken ŋa baka yimme ferendo, voilà. C'est dangereux pour elle. Voilà. Voilà, a na fo bonondi na ke ɲa. Parce que a ke ɲimi yonki ɲa fa telle lemine ke, mais il faut que a ga na yonki récupérer par yigandu kudo, mini jinu kudo. Xa lemine ken ke ŋa. Lemine ke ken toxi moxo ɲa. Donc, yaxaru ku il faut que yimme na ɲige quoi. Ça de buji lemine sugundi. Voilà. Parce que yigande ke ri na ɲimme après na dan kat lemine. Ba kunda fo gar ke be fam. C'est ça. Bon, ngele fi noxo be famunu, an ga ma lemine sugundi. Comme an ga nta lemme sugundi no yaxare. A lemme an ga sare direct. Ouais. An ta sugundini. Ouais. Mais an man toro lemine ke. Nan duguta ga, ma duguta kebe, a ga ra kebe su surono. Ah, awa, yo, yo. Gabe, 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 ncuro. Awa, xay tore. Awa, fo bon, fo baka tore ŋa. Ça veut dire que lemnu ŋa xay, i tini, i kambo, kambo ŋa na i baka. Yo, kambo, soku. Soku ku ga na baka. Oui, oui, oui. An ga na kombe nta ga a raqe ŋa. Karama na kalmina. Parce que a ga mouvement nu be dabarini ti raqe ke, a ga raqe ke yonkuno ti moxo be, ke ɲa na demana a kalmandini. Yo, yo. Voilà. An ga na lemme ndengene pingu ŋa, i ga na pingine. Xa na korosi, lemnu be sugun, i ga sugun. I de, an na an kombe la raqe ŋa. Sari bila pingu kera, i ga na pingu kero ne, an kombe ke ga a raxe ke. Anta tunu ko. Anta tunu, xana wala kunta wunu. Des fois même docteur nu kula semena, pour xa kulle muku nta wunu na. A na ɲi, parce que konbe ke gi raxe ke a ni. Ah, yo, yo. A wi demana na tore ɲankandi. Voilà. Fe ke, xati ke, fe ɲani, yitte ɲani aussi. Par exemple, toro ŋa tengana a lemme ŋa. Alla way, an ga na, ke ni docteur yaxare, tubaab yaxare ɲanda ke mpere koyi ŋa. An ga na xati ke wutu, an na ro, an na tolindi, a lemme ke toro noxondi. A na jarana. Yaxunu ga na lemme ŋa, an ga na xati ke fonne wutu, an xati ke, an ga na tolindi a yaxu ŋa, a na jarana. Aw jarana. Voilà. Awa kuncu eczéma nu ŋa, awa jarana. I da wari aussi, lemnu be i ga sugini, mais i ga sugini à la demande. Ça veut dire que lemni ga na wutana, a na konbe la a laxe ŋa. Ku ɲa ɲana après, i ga nta, il y a moins de risque d'obésité. Xoyin, i fate ko ga dinkono, i ga katono buru ŋa. Kun xalu ɲa, kun lemu wa ni, an ga, lemu be, an ga wala, i ga faka, i ga dinkono, a na ngaba. I xotu ga xoro. Voilà, a na ngaba, i ma sugi a siri ŋa, i lemnaxu ŋa. Yo, yo. Voilà. Mais n ke ba muku sonu ke, i ga tini soro, lemnu be ga ma fogi maya. Quelque part, na sima, peut-être, donc, non xanu quoi. Ouais, peut-être, hein? Parce que non xanu ten quoi, an ke lefki bon, parce que an ke nti, lemine be ga ma fogi ma, ke ɲa n dinkono quoi. Voilà. Lemine be ga na fogi ma, an nta dinkono. An nta dinkono dans le sens, donc, dinko, comme dinko moxo ndambe gono quoi. I ga tini, ke ni lemine ga temi temi na ga ma fo quoi. Voilà, obésité ni ŋa. Ke ɲa na, après, ɲigene haqqu haqqu, parce que yo, xa soni gon kunti, an ga na, an ga ma fo ga ma xata ɲumuna, du coup, ça fait deux, bon, je sais pas, mais kunti kile quoi. Ouais. Mais c'est vrai qu'on a sensé quoi. Peut-être inta kile, ouais. Ke be su ga ni asthme. Surtout yere jamanu ku, lemnu ku, auto nu ku ga échappement nu be dabari et tout ça. Ke be, asthme ŋa, allergie. Allergie. Oui, allergie alimentaire nu ku. Ado i ti kencu, an ga na sugi siri ŋa, awa fo baka ku ŋa. Diabète aussi. Voilà, awa fo baka kencu ya. Et puis, i da wari ti, lemnu be nu ga, i ga sugi siri ŋa. I ga na test d'intelligence ndabari, xo i kilu ŋa. I kilu ɲa mpungu, ku be nu ga ma, i ga ra biberon xati mini. Voilà. Après, i da wari aussi, sugundinde ŋa, a na xanuwe ɲa ri tini lemnen di sarana naxa. Di sarana naxa. Voilà. I da wari même souvent, i ga tini enfance maltraitée. I ti, i da wari ti lemnu be, i ga ma i ma sugu siri ŋa, kun caxanu Alla way, plus facilement, i ga remu maltraité ne. Dinanta ku be nu ga ri remu cigundi. An da famu. Yere ma famu. Comme an ga na reme sugundi siri. Yo. Ke ɲa ni a ga lawa, a ga nta, comme saxe ke ga nta maltraité ne wala? C'est ça, saxe ke ga nta reme maltraité ne. Comme a ga ma sugundi siri ɲen. C'est ça. Ah, d'accord. Et puis, i da wari aussi, déjà, lemine ke ga na sugundi à chaque fois, xanuwe ŋa di, ado i ga tini ke be da ŋa hinne. Hinne yo. Voilà. Hinne nda saxe ke kata remme ke, remme ke kata saxe ke. Ke ŋa, de toute façon, an ga na lemme ŋutu xaxati su. Lemme ke a na i tini ken da ŋa endorphine. Hormone nu ɲa ni, hormone du plaisir. Ke ɲa lona yi, ke ŋa ro nan xayi. Ke ɲa na xayi fabenu ku, o gi encourager ne, i ni remu ku wutu. Parce que ke ɲa ne, ken pinne ya ne. Ke hinne bane. Voilà, ken pinne bane ya ne. Surtout an ga na sugundindini, parce que an ga na lemmen sugundini, a na wutu wa. Parce que an ga yogonu wala, i ga na yi xayi biberon kini i remu ŋa, i remu ku la to ɲa ni, i wa biberon ke sotini raxe ke kundu tan. Voilà. Bon, na wutu déjà, c'est mieux. Na wutu an kittun noxondi. Voilà, ke ɲa ni hinne na dangi xa naxa quoi. I ga tini ke be da ŋa attachement aussi. Attachement. Voilà. Ken na ɲa xa naxa. Voilà. A ɲi tirindi mani tana. Ayo, an ti xati, na xati ke. Voilà. Na xati ke. An ga na fay, xayi, lemine be ga i ma sugunu. Xayi, a ga na daga, ma tu i ga tini kan moxo, a ga na xuru, n ta tini lemine da ŋa xuru, mais voilà. O ku, bon, soninko, o ku tina fesiya quoi. Voilà, a ga na fasi. Bon. Ado lemme be ga déjà a ga joppe yigandu tana yigana. I nta bana. Non, i nta bana. Voilà. Déjà, timi ke nta bana. Non, i nta bana. Banu ku xalu ɲa timi nta. Voilà. Xatin xallen do yigande ke nta moxo. Non, non. Non, i nta moxo, i nta moxo. Voilà. I nta moxo. Voilà, parce que An ga ke, mexe ɲa ni xuro ke. Yo. Voilà. Ouais, parce que i ga nda ke xalle, ouais. Voilà. Donc, xati ke, c'est fofante. Voilà, alors, an ga na lemme, an ga na an xati kini lemine ke, sobe gabe nta yi, mexe, presque mexe nta yi, quoi. Voilà, xa ga na na xati kini lemine ke, déchet gabe ŋa yi, ke ɲa ni mexe gabe ŋa yi. Déjà. Donc, des fois, a wa ɲaana lemine nda ŋa constipation, xo ya a xuru moxo na. Voilà. C'est ça. A wa ke mbonondini, allergie nun xa wa di. Parce que protéine nu be ga na xati noxondi, a do hadamarenmen xati ŋa, i nta bana. Donc, kun protéine, i din ku ɲaani buru ŋa pour lemme ke hardi lemmu nda ŋa. D'accord. A wa xotono lemine nda ŋa, xa i na digestion dabari hardi lemmu ku. Yogoni watini, biberon, lemine sado bebe nga tele saxu, o na biberon kini a yi, ke ɲa na, a na katu xenxene siri ŋa. Bon, déjà, c'est pas sûr, mais ke be ga xenxendini, a tampina, manna tampini, parce que a hardi lemmu ku tampina, na xati ke, a ga xati ke, na debere quoi, ouais. Na xati ke yanqa, a na yanqa a fate ke. Xo digérer, ça rend la Tampi ɲaani ke ɲaani quoi. Voilà, la digestion est très difficile. Voilà. A do saxe ke kombo nta bana. Non. Saxe ke kombo, alors, saxe ke kombo ŋa, presque en 2 heures, a ra wa yi xati ke na yanqa. Ala xati ke filtrer quoi. Voilà. Na taxandi quoi. Voilà. Ma ke ɲa. Ferdi lemme ke an taxandi ke na ɲa foro. Voilà. Ke na ɲa sebe, ma ke ɲa quoi. Voilà, yigande ke ren na, yigande ke ren na ya plus vite. Tranquillement. Voilà, plus tranquillement. D'accord. Dinanta, na xati ke. Bon, soronŋo kono xa nanti na renmen soxuntan sugundi na, comme an ga na ɲi, an ga ti yaxaru ku wa ca. Ouais. Wori mugu, ba, plusieurs fois, i ti na lemme ga na wuro, an ga na ɲi xenxena na girta xa na sugundi. Donc, mais yaxaru ku, non, tu sais très bien, parce que i soxunto ku an ti na kombe lo raxe. Est-ce que ken xa fo marqué? Fo, an ta fofo su bono. An ta fo torono. An ta fofo su torono. Donc, ku xursu ku yidi ke. Non, non, non. I ta ma ɲa quoi. An ta fofo su torono. Sauf que a position nu ŋa di, ke ŋa xa yi yaxaru ku ga na daga PMI ŋa, i ra wa expliquer ne. Position nu be ga na kato, parce que ken xa, lemine ke ga, yaxare ke na saxu, xa ya ga ma gira ga, a ga sugundini, ken na newondini a danŋa. Bon, a ga na sugu, fofo su ga sugundunde newondini, o na ke lagana, a sire ɲaani quoi. Donc, a ra wa yi a saxuntan cugundinde, an ta fofo su bonondina. Wori mugu xa yi ti, comme romu ku be ga na sare yere, an ga na kombe ngini, a ga na daga kara, an ta tampini. Est-ce que ken tonŋo ɲa? An ta tampini mani. Comme, yigandi comme an ŋutu, comme bon. Ouais. Soro ku ga kono moxo be, comme a ɲi mi gira ko moxo be. An ŋutu saxe, foro naturel ɲa lon remme. Mais ke xa a wo yitte ɲa. Donc, yitte ɲa ga ro remme fete. Donc, yitte ŋa na ran fete ke, comme an do yitte ŋa na domo a ci, n ke a ti n ga yitte, n ga bireni yitte ɲa. A do an kin, bon, on a par exemple la ta, bon, produit bio ni quoi ci. Donc, a do sere be ga produit, les autres produits là. Donc, an ŋo tinti bana quoi. Donc, naturel gume ke, yir ko moxo be, comme an ke be sugi a ma xati France yere. An ga da kara, an ŋo ta kara xote, kiye ŋono, tampiye ŋono. Donc, it automatique an ŋa ro muku bakame, parce que kitere, il est trop faible. Ke be ga sugi biberon. Ke be ga sugi saxen xa. Assalamu alaikum, maramo. Donc, murna xa maxa, xa na ɲampo maxa. Parce que problème technique la ma ne ando kita studio ke noxo ŋa yo sofo ku kuti quoi. Yo kundu ɲani o murna xaso maxa, xa na ɲampo maxa. O continuer do émission batte ŋa. Bon, mama. Naam. O ga ɲi noxo be ken ni, an ga na daga comme remme be ga sugini. Remme be ga, comme remme be ga dem sugini. Par exemple, remme be ga sugi, manga kiɲe 18 ans, 19 ans. Comme, non, mata ga sugi ma 19 ans. Yo, yo, yo. Comme a kiɲe 18 ans, wala 19, wala 15 ans. Yo, yo. Donc, a do remme be ga biberon suga a kiɲe 13 ans, 14 ans, a ni da kara. Donc, soronŋo kono nanti ke be a ga di biberon sugu. Ken ŋa xajiyen gobo na maxa dono ɲa, mais ke be ga ri kombe su ga do karro muku sambana. Est-ce que an ma ŋorno? Yo, ke be ga ni, déjà, lemme be ga ra komben cugu. A do ke be ga ra biberon cugu, ke be gi bakame déjà, i système immunitaire ke, ke be ga ra komben cugu, ken ɲa système immunitaire ŋa, ça veut dire système be ga ɲaana, a fate ŋa, duta ŋa na watte ŋa. A ya moxon poranta. Ken ɲa Comme ke ɲa fakana saha quoi. Angale ke be kono. C'est ça. Et puis ke ɲa tanganteni quoi. Voilà. Ke ɲa a front tanganteni par rapport au xadimi soku quoi. C'est ça. Et en plus, an ga na an xatin kini lemme, an ga foyi go kina, i ga tina danga flore intestinale. Ça veut dire an ɲimme yigandu ku ga na ku be ɲa an nuxulle mukudi. I ga ndemana aussi, i ga ndemana yonkinca hake. I ga ndemana na dutanga masibonu kudo, masibonu ku, xajimiso kudo. Xajimiso, voilà. An na kun xa kin, a ɲana xoy xeɲa, nga kina, voilà. An ga ma an xatin kina, ken xe a lanta kina. Voilà. Ke ɲa nda. Donc, n gere ke be famu, Omeri harbi, est-ce que wala worono na renmen sugundi, a ga ke be sorono, a do na renmen sugundi, an ga sugundi, a ga ke be bonondini. Est-ce que an ga nta renmen sugundi, a ga ke be bonondini, est-ce que a kan, comme wacce, o na tu, est-ce que soroku, pour que o na courage kini na ro mun sugundi, o na courage kini na maxa ro mun sugundi. Non, o na courage kini na talla, i ni talla ncu. I na talla lo mun sugundi. Voilà. Donc, an ga muku soro yogoni ga tin xatintiya. Alors, voilà, pas ken question, sere tana din tirindi ken ŋa. Yo, yaxaren ŋa xati ganta, a na xoy sere be, a kitten ŋa kitu ndurumbu tummigiya. C'est rare. A ra wa ɲaana, mais c'est très, très, très rare. An ni misire wala kiti ndurumbu tummu gay. Kitten ŋa. Kiti ndurumbu tummi? Ouais. Non. C'est rare. Karago ani. Mais ken xa yaxare be xati gantay, c'est très, très rare. Alors, fo ke be ga xati ɲankandini, ken ni, parce que konben ŋa a na xoyi i tini ken na ŋa glande ɲa. Ça veut dire que plus lemine ŋa sugini, plus lemine ke ga sugun, plus a wa xatin kita. An xatin ŋa konben dabari. Awa, an xati, an konben ŋa xatin dabari. An konben ŋa xatin dabari ko, oui. Voilà. Donc, parce que an konbe ke, a na ke be ga leminen pakka, a na ken xati a dabarini. Ken ɲa ni i ga tini, yaxaru ku danŋa, xa maxa, an ga na i sugundini, maxa biberon ke kafay. Parce que, par exemple, an ga na kota so, an na konben kini a lemmen ŋa, tanu karagiya. Donc, xati be an ga dabarini, an na tanu karagi, xa xe xati ya dabarini. Par contre, an ga na biberon kafay, konbe ke danŋa, a lemine ke jaxa, tanu na xati bane wa faka. Donc, c'est pas la peine a ga tanu karagi. Donc, fo na bugu fo baka production ke a ko. Voilà. D'ailleurs, an ga na la fe a lemmen patana, an na baka an konbe ɲa yi, konbe ke nta xa xati dabari. C'est ça. C'est ça. Donc, plus an ga xati, plus an kin lemine ke, voilà, plus ga xati dabari. Awa xati dabari. Après, xa xati yogonu wa di, lemine ke ga na, en général, lemine ke ga na koyi sikki kita, wala koyi tummi, xasu sikki, xasu tummi. A ɲaana lemine ke a wuna tan, a na ro konbe, a na ɲa xoyi an konbe ke a kawa. Mais lemine ke ga wuna, a na ro konbe ke a na xoyi, an ti na, mais lemine ke nta faka, peut-être n xati ɲeme. Parce que n xati ɲeme, ouais. Voilà. En fait, ken birani, ken biri, konbe ke a la fi, lemine ke la fi xorono. Et konbe ke, a stimulation ŋa fo ka nan tallan gabu, parce que a la fi xati n tallan gabundina. Donc, ken bire, an ta mpina de, an ta mpina fonne, mais an ta konbe ke baka raxen ŋa. A ga na wuta na, an na ra, a ga na wuta, ken ɲa na an xati ŋa tallan gabun. An ga na ti ndugu na biberon kafay, an ti na ma fogu, ken birani, an konbon ga kawa. An konbon ga kawa. Voilà. En général, c'est trois, koyi sikki, koyi tummi, xasu sikki, xasu tummi. Yo, remme a nan xa suguni ma kandati normalement. Alors, en général, le général quoi. Voilà, normalement, xasu tummu ke, an na sugundi xasu tummu ke, an ta fota na kapa a yiganden ŋa. Xasu tummu ke, a ni timmandi. Après, a ga na joppe yiganden ŋutu, xara wa tele, limite ntay. Normalement, limite ntay, yugo, mais minimum, a ga na daga ma sino filli ke. Sino filli ke, a na kun. Yo, o ga jamane ke be, est-ce que sere lawre men suguni sino filli? A ra wa ke, a ra wa. A ga na ɲanga gol ɲana. Bon, ŋari ni ken explication ko na hay. D'accord, ok. Sasa, yugo ga ndin tirinde, a ti yaxe nuxunte ɲani. Est-ce que a ra wa continuer na i remmen cugundi? Alors, ŋa tu fati, fatan binnin killi ŋa i ti na a ma ɲa. Xa an ga yonkin ca an kara ŋa, an ta fo bonondini. A ra wa yaxara ke tampindini fonne. Mais yaxare ke ga na du, en fait, sugundinden ŋa, a lanta sere forcer ne, a lanta sere, voilà. Yaxare ke yime ga na tuti i ra wa yi, a na kini renme ŋa, y a pas de souci. Peut-être goût ke wa changer ne fonne lemine ke, parce que a xoxone un peu goût ŋa yi fonne, mais a nta fofo su bonondini lemine ke. Pourtant ken ŋa i tini ko kuba i ti a lanta ken dabarini. Voilà, ŋa tuti, bah, après, soninko ku do Tubabin kille. Voilà, tubabin kille fe, tuwaxunu ku ga kiɲe noxo be. Parce que des fois ku xose ŋa kebe, noxu tana no wa dabarini, et a nta problème, an ga tu, o ku, par exemple, soninko, en général, o na, o dugu tana leminen cugundini sino filla. Mais jamane yogonu an ga na daga, yogonu i wa tele ma sino tumi. Na renmen sugundi. I ga renmun cugundini, an ga na daga Inuit nu ku banŋe. C'est pour ça, a wo ku la samana, mais tubabu nu ku xa, i ga na lemine ŋa daga terene a ga suguni, yogonu a wi la samana. I ti na, mais a dangi sugundinden ŋa. Voilà. A no la samana tana xa. Yo, comment ça se fait que sere ŋa la renmen sugundi mese? Ken taxa sare, donc, yaxi do ntaxa kille me maxa lo. Ah, bah, i kunta le nga ben ca sarana. An ga na kebe ko tonŋu ɲa ni, an ga na sugundindi siri ŋa, ken ŋa n kabana renme, xaya ŋa ma pilule wutu wala fotana. A rawa n kabana renme noxo tana wutu. Noxo tana wutu. Bon, pour kana n kaba noxo tana wutu, au moins, il faut que xasu tumu ku ku ŋa, a na n cugiya ga ma, a maxa yigande tana wutu. Et puis, il faut que sugundu fili naxa, a maxa l'heure nu tumi, a maxa dangi l'heure nu tumi. Ça veut dire que a ga na sugi quelle heure? A ga na sugi, par exemple, 1 heure du matin, a na yille sugundini 7 heures. A maxa xenxe buru ŋa ga kabana, parce que fo kana n cugiya tout le temps, tout le temps, tout le temps. Ken ŋa kabana, même yaxare ken ti a nta rono i xaso ŋa. Oh, yeah. Voilà, yaxare yogonu, tant que i ga sugundindi, i nta rono i xaso ŋa. Donc, i nta noxo wutu. I nta noxo wutu, yeah. Voilà. D'accord. Mais ken ɲa nda ɲa o ku Soninkara, même yaxare dunu ŋa i ga ɲaana sino fili, sino fili, yaxare dunu naxa sino fili. Yeah, yeah. Nan capindi a ma gabo buru ŋa. Sugundindi ke ande ke. Sugundindi ke ande ke. Voilà, c'est ça. D'accord. Yo, an ti nanga, an na mani tana ti. Nti, comme ga jamane kebe, na renmen sugundi ma sino fili, golle ke maxo. Yo. Comme yaxare yogoni tele, par exemple, awa haro mun toxo crèche ni, donc, voilà. Gelli ga xasu mamme, xasu sikki, xasu naxati. C'est ça. Yogoni gel xasu naxati, wiro mulon crèche. C'est ça, tout à fait. Donc, ken kat sugini mendo. Yogonu même sino fili, xasu fili do taxande. Wiro mulon crèche. Malheureusement, ouais. Mais pourquoi? Bon, bah, a ra wa ɲaana, a ra wa, Alla wa gol ɲaana, nan cugundindi. Ah bon? Yo, loi nu ŋa di. Ga yaxarun demana. Ganni ŋa, i ɲi tini yaxarun ma ɲi dungene gol ɲaana, bari i ɲi tini o sugundindine ya. Lanta gol ɲaana. Sasa, yaxaru yogonu na ti nta sugundindi, bari ngol ɲaana. Donc, loi nu ŋa di, i ga yaxarun demana pour sugundindi ke. Pour na keta lemme sugundinde gollenden do me quoi. Voilà. Alors, premièrement, Alla wa yi an patron ɲaagana, l'heure baane kota su, a na bugu an gollen ŋa. Alors, patron yogonu, i nta ke l'heure, i nta bakka an tugadun ŋa. Ça veut dire que, par exemple, an ga na goɲana, an ga na heure nu segi goɲana kota su, an na ɲa heure nu ɲeri. Bon, par exemple, ke yimme, lemme ŋa ɲa ɲana kamoxo, n collègue nu ŋa i ga na joppana 9 heures, n ke na joppa 9 heures et demie. Comme ça, n di lemmen na toxo ma 9 heures, 9 heures 20, na kata sugundini. Ken coxoba muman su, na kata sugundini. Après, midi ŋa, na daga n xatin xamu. Donc, normalement, patron ŋa, an fononta salle toxo yaxaru kudaŋa, i ga katono i kombon xamu moxo be, i ga katono i xatin xamu moxo be. A ɲi mana xam dankite. Voilà, machine nu ŋa di, wala après, méthode nu gabu gabu ŋa di. Yogonu wa courant machine lo na, yogonu kiti. Machine ke meta kawandini, non? Hein? Machine ke. Hein? Meta komben kawandini. Non, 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 au contraire. Non, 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 an ta kawandini. An ke na xanga favori kin tibabin kara ke a gauche ko. Non, tubabun kara fe, tubabun kara, tubabun kara fe, bari n ke da mugu, o mamanu ga tini, i wire munga, i na xati ke xamu, mi kuna xamu ti kite ɲa. Kuna xamu ti kite ɲa. Voilà, i na ro, ke ɲa ni ga ti xamundu moxo ke, yaxaru suwani, parce que yaxaru yogo no xa i nta dungene machine ke, Parce que a ni wata ya bane su ke be ga gema pat, a ɲi me fatenga, na ke ɲa ɲana. Yugunu ra wa xamu ti nke ga ra ɲa moxo be, nen xalle ɲa ko me, bane su ga na ra fe a ɲana moxo su. Et l'essentiel que lemine ke ni xatin kita. Donc, après, an ga na, an nan xati ke xamu midi ke, na ro congélateur noxondi, an ga na daga, n collègue nu ku, i ku ga na duguta na golle ŋa 17 heures, n ke na duguta 16h30. Ça fait que an ga tu nda une demi-heure bagandi xadi. Voilà, donc ça fait que nda heure a kita ki ke muma. Donc n ga ra xati be xamu, na dingi crèche dunko ŋa, yille ŋa na kare midi ke, i na ken xati kine. Xumbene. Voilà. Yo, xa harbi kem ɲa na ti xal, parce que a passé par frigo ɲa. A passé par frigo ɲa, mais an pasu na xati ke. Non, i su bano keta, parce que waca, non, waca ŋo ta a ga ɲa xo, an ga ta xati be, parce que fo ŋa no xo, lemine kenda, a kibe, a gira ɲime direct, quand même. Ah, non, en tout cas, kebe gira ɲime, non, attendez, en tout cas, ke xati be waca o ga kin. Non, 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 kebe, attends. Ke ɲa n pasu, wandi xati, mais tonŋu ŋa maxa noxu be. Oui, mais gazi, c'est plus naturel. C'est plus naturel. Parce que pourquoi ? Parce que frigo ke marchantement. Frigo ke, il y a quelque chose dans le frigo. Oui. Pour que a na fumbulondi. Yo. An ke ma tar frigo, an ta congélateur ɲa. Mam ke ɲa ko. Yo, yo. Déjà, congélateur ke, man siga a ga congelé. Donc, a do ke xati be giri, ferme ni ko a ga yanqano Auchan, Carrefour. I nta bana. Si. Bara ke ben taxaro ni naxan quoi. Ndugu i nta bana. Déjà, lemine ŋa ga ni ma kombe ŋa na xati ke kita directement, c'est l'idéal. Ke ɲa n pasu a su, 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 su. Voilà. Fo nta fasay. Il y a aucun souci par rapport à ça. Mais na, an ga na kori, plutôt que nan daga magasin nu ŋa na xati ke, i xati ke robo, parce que xa i ga tini lait maternisé wala lait infantile, a ga na ɲa moxo moxo su, kun xati su, i na na xati ɲa wutu, na xati ɲa ni ga wutu. I na ti, i na do yaxaren xati ke, hadamarenmen xati ke, i ni ɲa bane, mais c'est pas possible, rantay. À chaque fois, i ga na ti wa fo kapaye, pour que i na ɲa bane, i na fo wari, i na ti, i na fo tana wari a ga yaxaren xati ke, a ga nta na xati ke. À chaque fois, i na ti, i ga ma ti enzyme nu ŋa i na. Voilà. Mais nan xatin kinay, c'est beaucoup mieux que na wandi xati, wala na xatin xobo na kinay. Yo, mais n ke kor noxo be famunu harbi, parce que pour que nan xatin xamba kan kombe na ra congélateur noxo na kine xumbene. Donc, ke ɲa xo xati fabrique a ga bogu usine ɲa quoi. Alors, bon, n ke famu kundo, ala ɲini n ke an famu kundo. Yo, ndugu, xay o mamanu ga ɲi kebe ɲana, i ga ni xatin xamu, i ga na ro xolle noxondi, i na taxundi jiginan kara, parce que jiginan ke kara ŋa, ke ɲa mulle. Mulle, ouais. Voilà. En plus, yaxaren xati ŋa, fo gabe a na noxondi a ga tangana. Par exemple, biberon xati ŋa, an ga na xaya a ro frigo ŋa, a lanta ro no frigo ŋa plus de 2 heures, 3 heures. Bon, nta heure nu kutu, mais en tout cas, hadamarenmen xati ŋa, an ga na xaya taxundi à température ambiante comme ça, a da wa taxunu heure nu sigi, a nta changer quoi. A nta changer ne, a nta mala sono. A nta mala sono. A nta mala sono. A ni moxo bane ke. A yi me a na du tangana. Har toye. Hay tawoye. Tawoye ŋa, c'est un peu moins. Mais a do kitenen xati ke nta bana. D'accord. Parce que foni ɲana. Yo, n gilef kebe famunu, xatini ku be ga biberon ni ku magasin ni ku. Donc, harme nan xatini, harme men xatini ɲa xatini. Non, na xatin bana ni. Oui, mais waca. Donc, an ke ŋer kebe ko fananti, harme me pour foro ni ku, an foro ke yani xati ke kinna leme an sigi leme na, naburu ku romu ado harme mu ku ganta bana quoi. Donc, waca, pourquoi o ga xati yogo wudu gelgela leme nan sare am kombe sugu? Pourquoi ke ŋa ma naburu haqle ŋutu ko? Ah, a ma wutu xa, xoy n ga ra kona nga. Oui, mais a xa mene sare xati, a xa mene sare xati. Non, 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 mais a ma wutu, mais xoy n ga ra kona xa da moxo be, i da wari ti leme be ga ri ma sugu, a do leme be ga ri. Donc, ku be ga mi ma sugu, normalement, kundo naburu kuna xa bana, non, non. Je sais pas, moi, n ke nta tu. Bon, en tout cas, en tout cas. Oui, mais il faut que hana labano da ɲa, parce que sere n ga na ɲi kille su kamma, parce que an ga na ko, o ga na analyser, parce que sere, donc, i romu duna lew, i mi wani xati sugu ɲa président ni. Yo. Donc, i mi ɲa nani, je sais pas moi. Mais ah, on t'a tout. Gajo, a ko hilon kade, yogono gadi i mi manu sugu, mais i na manu ɲani ha. Hein? Ken ka wodi. Yogo gadi ma sugu, donc, Gili gili an bange godi ma su machine tumi, mais moy lolu quoi, comment ɲa? Non, mais i gana fay. Lemu be gani i ma sugu, ku ɲan xaxilu nan lingonta. Dina ta kubenu gani ma. Kubenu ma sugu. I gani i A leftini Macron ŋa jadi saxe sugu ma. Je sais pas, parce que an ŋa to lantini Macron ke, il est bête. An ŋa to lanti ken kono. Oui. Parce que sere be ga manga jamane marana, tuwaxu ɲani ke ŋa. Yo, mais mais ke da Macron am sugi de. Anta ke ga moxo be parce que anti hinne ha, sere be ga ma sugi anti Macron mi hinne soronŋa. Bon, a na hoy ŋa na ti cigarette ma ɲa. Ŋa na tanda ŋa cigarette ma ɲa. Yogonu, i gana, i wa paquet nu, ray paquet taxande bane futunu, futunu, i na xusa cancer nu kita. Yogonu, i ra wa paquet nu 10, futunu, i nta cancer. Bon, mais majorité, sere su ga simen ke mini, tu vas avoir des problèmes. Voilà. Ça, c'est le 90%. C'est très rare, sere na simen mini problème ti kita. C'est ça, voilà. Mais bon. C'est ça. Bon, sugundinden xa, c'est ça. An gana xati ke kina lemmenga, il y a plus de chances que a na a haxile na ŋuɲi, mieux que a ga ma sugu, quoi. Et puis, donc, plus an ga sugu. An ke ngelefu kebe fam, lemine ngam sugi kenta. Ce n'est pas bon du tout. Non, c'est plus dur pour lui. Il peut s'en sortir quand même. Il peut s'en sortir. Il peut s'en sortir, mais ça sera... France, combien de pourcents era giro musugune ke jamane? Comme, alors, combien gani joktorni? Alors, pourcentage nu kuni maxa, mais i da wari, plus yaxare nga xarangana, plus a wire men cugundini. Xala, plus, moins yaxare nga. Mais France ram mugo hanta haramu sugune. Non, ça dépend. Plus yaxare nti ngara ko moxo be. Plus yaxaren xara, plus a wire men cugundini. Moins a xara, moins a wire men cugundini. Voilà. Des fois même, soro be ngana ɲa miskina nunga, ku ɲan tire mun cugundini. Dinanta, voilà. Donc, ken piti, souvent, to an bala ɲa ɲana, soro ku ga biberon ke wala, i ga tele kata xatinga. I ga tele kata, to an bala ɲana ɲana, yaxare ngi kombe nga la, i ga tele kata. Biberon. Comment to quoi? Voilà, inta to. Bon, dans tous les cas ke, o gugur ke be fam xoni, sugundinden ke, kementa. Non. Non, non. Kori, yogoni xa, kori ngi sikki, a toxo, i giromu, kori, parce que moyen gono, donc yogoni, bon, an ga docteur ni ku inta su kono. An ke germu ga ɲaxa ca, mais docteur ni ku ti xajengu du, har mbula ngana ɲanga ngana lemme suguni sa contamine, i kono kara. Wurmugi ga kono. Non, non. Mula it xaje, sere su xaje ga ngana lemme suguni su sa contamine. Non, non, non. Yiri ken ko. Hari bane, hari bane. Donc, serge be xaw kan ken. Non. Bon, waci usilama ko ke mi noxon xadi. Donc, pour kana lemme sugundi, parce que par exemple, an ke ngana sare, par exemple, suma xasonto xasu naxatan sare, donc an ken da lemme sugundi, xasu naxatiya. Donc, an faron suma xason noxo an ken xati, il faut que, pour que an na semben kita, il faut kana ɲigiya quoi. Donc, axa, dina gumu ku xati, il faut que sumu ko ani debere. Donc, a lanta sumu ku kita, a lanta semben kita, a lanta gene. Yonke dina xibaare ken te laxelo. Oui, mais an ga ma laxele parce que sunu soni genya. Parce que waca yaxare be gana ni ke moxo. Par exemple, jan ken sare 4 mois avant. Donc, an ga tu, i ga ti soni ka ko ti dina. Donc, i ga ti dina, i ti silama ko yoxu remme ngere ari dina noxo ɲo ku ba. On remme cadre ndo dina noxo ɲa. Yo, men keda nga duna, dina ke a da kenne wondi yaxaru kudanga. Mais koyri o gana yille ke xibaare kono. Ndo dina gumenari, a na expliquer siringa. D'accord. Mais i da kenne wondi yaxaru kudanga. Vraiment, yaxare nga la fi vraiment, i remme cugundini. En plus, i da koti, an gana, à chaque fois k'an ga an kombe lono lemne ke raxenga, a wa ɲana ndanga baraji. Yaxaru ndanga. À chaque fois ga kombe, a gi kombe ke wute ga, na ro raxe, baraji. Oui, mais en même temps, tambon xa, oui, parce que am sumi. Masaxay, mais duna, ouais, bon. Dina gumu ngana ri, voilà. Ke lanta, lanta, lanta ro détail, quoi. Voilà, voilà. D'accord. Voilà. Après, voilà. Yaxaren karan xa bénéfice nu nga di. An gana lemmen cugundi, bénéfice nu be ga di. Fifana nga, an gana lemmen cugundini, a na xoya an gana yi, a nuxuntaxu ke. An tu yaxare nga nuxunte ngani, fate ke yile ne kurumbana, kurumbana. Fate ke su, des fois, yaxare yogunu même yinte na tallan gabo, i fate ke na tallan paramporo, parce que selin nu kusu yile ne du dabarine. An gana yi sugundini dexa, ke ɲan continuer dagana. Parce que an Donc, ke ɲani gatini yaxare ngana noxo ŋutu feteng sorono quoi. Voilà. Donc, a yilene ɲana fi kurumba quoi. Voilà. Fini kusu kurumba ko na xara quoi. Voilà. Ba, an gana sugundini, ken continue na tout le temps. Ken continue na tout le temps. Voilà. Après, a wande mana, An care ka ke, a ga yille no rogono moxo be, a ga yille ni place ŋa moxo. A ga yille ni place ma. Sugundinde ke wa n demana ken ko. Voilà, voilà. Donc, harbi priorité sugundinden ko. Voilà. Ok. A wa n demana, i da wari ti yaxaru be ga sugundindini siriŋa. Kuŋa na cancer n kita, a nta gabana. Cancer du sein ke. Cancer du sein, ouais. Wala cancer de l'utérus, c'est-à-dire sahare ka ke cancer. A nta gabe kun maxa. Ken xa nta ko be maxa quoi. Voilà. Donc, harbi sugundinde très important. Voilà, parce que comme a ga n kurumbaxunu. A ga n kurumbaxunu, ouais. Voilà, cancer ke nta lanta. Ouais, d'accord. Ronanga. A xoto na cancer n kita. Et puis, awa, yaxaru be, parce que an ga na noxo ŋutu, an ga dinkeno moxo be, graisse ke be ga yi, a na ho jima ɲa. Yo, yo. Yo, an ga na sugundindi. A sayina. Ah, voilà, a sayina. A sayina. Voilà. Ke ɲa ni même, ku benu ga, bon, après, yaxaru nta bana siriŋa. Mais ke ŋa n demana na ɲille en forme kitana. Sugundinde ke wa n demana. Sugundinde ke wa n demana ken. Voilà. Donc, sugundinde ke o ga di famuta. Xenpa yimme nta, a intérêt xenpante quoi. Non, xenpante. Xenpa yimme nta quoi. Na renmen sugundi, yaxaru na renmun sugundi, xenpante quoi. Voilà. A dinan kille wo, a sonin kara wo, a yonkin saha wo. Ouais. A xaji misige be wo, leminen do saxen su wo. C'est très important. Mais noxo go fana kalle yi. An da ken xa koro sugundinde, an ti ke ɲa ni haga conseil kin fabe ni na renmu kuti din tinko. Oui, oui. Mais men di liye lono sugundinde do fabe do remme xana xa. Je sais pas moi. Ba, non, fabe ŋa, fabe la way déjà i yaxen demana. Comme a ga sugundindini. An demana men do, parce que n ke an ga ntono. Ouais. N ke la sugundini. N ke la wutu, mais ke liye, men liye tana lono, ke, ba, awa liyan lone, parce que hormone nu ku, awa hormone nu ŋa changer ne, xanu we na ro talla lo xa naxa, xanu we ndo hinna ye na lo. Ouais, mais n ke ga na daga mandre me wutu wace, comme n ga tigitini mandro mu, donc n di ni me xenna. Bah, bien sûr. Mais ti ba bini lemu. Mais bien sûr. Oui, mais ni ga na me xenna, ni man sorono, ye xumini ga na xoro, ni man sorono, ken man sorono, tele, n ti dumini ŋa. Ça veut rien dire, moi je suis pas d'accord à ça. J'ai pas compris. Bon. A meti serenga, an ga serengu tan kitu ku lemine. Donc, an xene yaro na naxa. Oui. Yeli n ke ga lemine tigitini ba, par exemple, je travaille à la crèche. Oui. Donc, an ga to crèche gumu ku leminu ku ta ke ndoro. Mais ama wari ray crèche nu ku, i ga na leminu ku, bane su i na référent ɲa kinanga, lemme ke an toxo sere bana maxa, parce que an do ke ɲa n demme, demme ndo ken cuwaro no ke ɲa. Ah, sere su toxo référent ɲa maxa crèche nu ku. Voilà, voilà, voilà. Yo xa harbe a min question ke jaabi, parce que lemine, n ke wa jala ɲene kota su wace, n ken lemine ngolle ɲa, par exemple. Ouais. N ga lemine kutu, donc, ken do. Déjà, Allah wa lemine ŋa, sadu saxe ngari. N ke lanta Pakistan lemine xenne, o ga na me ɲi xumene, on me ɲi minne, lanta har ngana ɲi nga wuti mbumbu kota su, a ga na xoro. Ouais. A ga ni ngori, mais il va pas me connaître, hein. An ti n tunu, an ti xenne. Mais a ga na xoro an maxa. Yo, mais a ga na xori maxa ni. N ke da na a ɲi mere me ɲa. A ɲi mere me ko. Bah oui, a ɲi mere me. Comme n ke sima, est-ce conseil tana suntono an ga la kin fabe ndoro me nga tinkon moxo ma gam ɲa ngar sugundinde ke ronda no, parce que ça rien à voir. Non, mais parce que lenki o na sugundinde. Oui, mais a ɲa ndara no fana ke. Voilà, ndara no gondi parce que na ko ya hayti. An ga na lemme ke wutu. Parce que an ga na sugundindini, manga an na lemme ke wutu. Voilà, a do biberon, Allah wa biberon kini remme, an ga ma wuta. An ga ma wuta kite, oui. Voilà. Yaxaru yogoni xa isa ge wajina jogono ya non, tang jogono ya. C'est ça. Voilà. Na tinkondi na ro fama. Si. C'est ça. Voilà. Ni na continue téléphone ni, bon. C'est ça. Alors, remme sugin tudu. Ah, voilà. Xa an ke be conseil, il faut qu'on a ragan kitu quoi. Voilà. Comme an fete kiro remme ke fete na xanuye na ri na xa. Donc, haragam ɲa an fete ndo me. Voilà. Minimum de respect ɲi me, o ga na fayi, an ga na ɲa remme sugundini, biberon ŋu taro ro fo bate. Or fini ngori, misini ngori ngari bagan biberon nga logen do fo, waga remme sugundini tout de suite. Voilà, voilà. Donc, kunsu an ŋa to, voilà, bon, et puis hine ntaro na an kitu nga ngantani nga, bon, pourquoi faire ça? Donc, voilà. Voilà, a do tétine ke xa. Voilà, mungu fo kon, kebe ga sugunde ke a ga kebe sirono aussi. An ga to na biberon cugu, a ga muscle nu be développer ne, a do, an ga na, a toxo, an ma komben cugu. Déjà, an na un peu, i tini ke danga mani. Kankambara. Voilà. Non, mâchoire nu ku, a na ku ɲa xotondini. Xoy kambo ku ga bakka noxu be. A na ke ɲa xotondini. Ah, kambangolu ɲi mugu. Yo, a na ku ɲa talla xotondini. Et en plus, ko tétine ke? Ayi. Kombe ke? Kombe ke. En plus, awa lemine ŋa des fois, a ga na, awa muna i nan cugi. Mais ken piti dulle ga ya. C'est juste sugundinde ke linŋoye. Parce que ay lemine ke ga na a ga ma ken kita su. Ken ɲa ni, xa ga na korosi sirinŋa, lemunu be ga sigu sirinŋa, i nti kite roni raqe, i nta tetini roni du. I haju nta yi. Parce que i hogi i ma ya, i hogi sugunde nde ke linŋoye ŋa. Voilà. Parce que ken ŋi demana aussi, xa i ga na i xenxene, na lemme be ga sugunde na xenxendi, a neye ɲaani. A neye ɲaani. Voilà. Comme an ga ri ko moxo be, fardi lemu ku pour i na ngoliɲa, an nta tampini quoi. Voilà. Ke ni mosiɲa, xatili, i giri minne, i giri tali, i ni ro lemine, a ga na ti fardi lemu na tani debere, ken son problème ɲa. Voilà. Bon, n gile fi noxu tana be tirina ŋa, question be gi maxa. Ken ni ka, ken ni, combien de pourcent yaxaru? Allahu akbar. Parce que combien de pourcent yaxaru i ga kalle giri loxon toxo? Ah, ken ŋa. Est-ce que an faamu? Ouais. Oui, mais ça existe. An ga ɲini mangari 1% ni duna. Yaxare ŋa na noxo ŋutta, a ga na sare, sare ke na karana remme ke toxo. Kelle me, on ken traité, ken sugunde moxo, on ɲani men duwaji. Normalement, docteur kine. Ah oui. Par exemple, an ga tu lemine ŋa, sere tana ra wa sugundini. Par exemple, xay yaxaru yogonu i wa, i ma sare. Yo. I me ma di mere me kita. Voilà. I na, i ga na lemina bucine kiniya. I ga na lemina bucine kiniya, i ga na tiya, i ga na kina i kundo. A ra wa i xati litini. Ah bon? Ouais. A na yaxare ke ma sare. A ma di, a ma sarane. Xati na ri direct. Voilà, voilà. Manna ke litini, xanuwe ke ane, hormone nuku, endorphine nuku do prolactine ke, a na xusa dabari. An ga na lemme laga kundu, an ga na lemme ke laga kundu, xanuwe ke ra wa yi na ɲa an konbe ke na xatin dabari. Donc, ça veut dire que yaxaru be, même yaxaru be xa ya ga na kara, a ga ni remmen toxo. A ra wa yi i remme ke kini yaxare, Alla wa a remme ke kini yaxare tana, ken na sugundi. A na sugundi. Voilà. N ga ra ke be ko xanuwe ke karaŋa, an ga ti Pakistanais, Pakistanais, voilà. Voilà. An da wari, fatambinu ga ɲi komaxu ŋa tubabunu maxa Amérique. I ga be ni mani ɲaana, parce que hay yere sadu bi bonu ku ga rini, an ga na kori, hoy horo yaxaru ku, i ma ɲi duŋene sugundundini. Donc, i ɲi telle komo yaxare ga muru, i ni beben kina, komo yaxare ke a na ɲi bebenu ŋa maxa, a ri, a yi meremu ŋa maxa, i ni beben kina, i na musu. Kelle, ke ɲaxare na xatin kini lemme ke, i ku ɲimme nte, voilà. Ken ni foxulu ku ke ɲa quoi. Voilà, ke ɲa ni i ti ni ke ɲa daŋa nourrice. An ga na nourrice mugu noxo be, a giri ke ay. Sasa i ga ti ni nunu ku, mais joŋaru ŋa, nourrice ni ke be ga ra a ɲigandi. C'est-à-dire a ga ri konben kine ŋa, a ga ra ncugundi. D'accord, ok. Voilà. Donc i ga ɲi fatambinu ku i ga ri ro. Yo xa ke ŋa ar fotori kara, mar fotoro ko a kara. Ndugu ma duguta. Ah, d'accord. Donc, ke ni yere a ga ɲaana moxo be. Après, tubabunu ku i ga daga, i ga ra fatambinu lo komaxu ŋa Amérique. Souvent, yaxaru ku xa, i ɲi i remun kini fatambinu yaxare ku ay. I na ti a ni sugundi. Sasa, ke ɲa nda ɲa, len gabe, i da, comme an ga wala, yaxare be ga ra konben kina ŋa. Yaxare be ga ra konben kina ŋa. An ga wala, i ga kata ti chaîne nu wala kotana. I ma ɲi ken supporter ni. Hinne lo. Hinne yen lo. Konbe ke an da ke sigi. C'est ça. Et yogonu même, i gaja pour que i na koma. Donc, yelli ŋer fam moxo be, ŋer andi gam ko fam moxo be, comme ganni tibabini ku, foxulu ku, i gede kura ko komaxu, i de erreur xore ndeberno ɲa, i ge ɲi romu ku kinno soro ku, i maltraité nanti ni sugundi. Donc, nke ga na yaxare be sugu, parce que fonkulle ɲani yaxare be gedi nke sugundi. Donc, xumene na wori sere ken kata, an ximma quoi. Donc, yera fa ya gedi filxete ɲa, i de erreur xore ndeber yere ya, donc, parce que c'est vrai, parce que sere be gedi sugundi, lanto wala sere ken kata na ɲi hari, a gi sugundini, a di sugundi difficulté ɲa malgré, bon, mais xa nke ken xoni, xa bire a ken xati ɲa foro ɲa. Donc, an gar ko moxo me foro ɲa bane, hinne ɲa bane, ke lanta ketini nga feman. Donc, comme be important ke be ɲa na nglef ke be kon. Voilà, c'est ça. D'accord. O gana girna tangen min. Ça, donc, o da, yo, OMS ga tini, cynophilie ke ŋa, fo ka na ncugiya. Cynophilie ke soro, ku ga na kita, i na sugundi ke ni, voilà. Nga ke be kono aussi, lenki, i da wari 200 composant na, hoy 200 fo na no, xati ke noxondi. Lenki da ke ɲa wari. Mais o nta tu xumbane xa, kota su, i na fo kurumba wala, a ga 200 fi sire ani sugundi noxo. Voilà, xati ke noxo. Xati ke noxo. Voilà. 200 fi. Voilà. Ke ɲa na noxo. Voilà. Komo filli. Kamo filli. Ken lenki xalle ɲa. Xumbeni ila fo Alla ga komo naxati, komo sikki, komo kargi. O nta tu. Wujine yimme. Walla ila wala fo ga bakke yimme xadi. A nta bakka xa. A yi maxa ko Alla ɲan fo ga bakke xadi. O nta tu, ti babin xibare ɲan. Donc, yantino ndag do kina ile tin xoro, xoro ɲille falle. Mama fam. Enti yantono Doliprane ngebe ŋutu, wa ciri ko tele nan Doliprane sage, an ga na gebe ŋutu, a sage xaje ɲa rono. A ga yan Doliprane, c'est le meilleur médicament. Non, maxa ti tubabunu wala fotana. Soro benu ga ganani. A noxo yi xati ke, xati mpe ke, xati jura ke. Soro benu ga ganana, ku ɲa na publicité nu dabarini kata soro ŋa, i ga soro ŋa encourager. Mais soro be, soro benu be ga gana, soro be ga xara, médicament quoi. Non, Doliprane. Tibabini ko an sigi a ga ɲa xo saxa moxo parce que, ouais, mais warna sintayi. Agriya, agriya, itu kube warna singiya, man ni ga mo warna siro Doliprane. I ga na Doliprane le médecin la a réservé na ga tin no maxa daggi. Ouais. Mais i ga ni a ga xo ben xo al médecin ɲa keta, bon. Mais an ga ɲini soro tana nu maxa i na ti maxa Doliprane wutu. Bon, mama. Naam. Ŋoto ri émission ke la fe ɲa waca. Ouais. Nga mun nan tirindi kebe, ki domaine be kunda nda geri kato. Ande ke xaraya ma an xa ɲa do soro ɲa bata ngeri tu ma ɲi manda domaine ŋutu gella mbuci angeri xara l'école. Non, nda fonde xara école ŋa. Et puis après, ɲimme expérience, le ɲaxare mpana ke, nga saren ti ncoma ke, sugunde ke a di la sama fonne. Donc, ndo yaxare yogonu daga association nu ɲani. Fonxulu ba fo. Fonxulu ɲani presque susu, a susu. A ngara association ke mu debe ke fonxulu. Voilà. Peut-être mbana ni il faut mbinne ŋa. I yanda tuwaxu gabe, gabe, gabe kini. I yanda fo gabe kinan ko. Voilà. Après, nga ni ɲana xara ŋundana ŋa. An ga to, an na dossier yogo dabari. Nke da dossier ke dabari sugundinde n xibare ɲa. Donc, nda su jaga, nda su xara, voilà, pour na kato konu soro kuda. Mungu fo bane aussi. Yo, manda ɲimme pousser on ke golle pour que na soro ku sensibiliser. Parce que nke da na fangari, nda wari ɲimme. An mula na partager, voilà, na silamini ndo sonin kondo, har me suta. Voilà. Sere su ga beren ketata. Voilà, voilà. Parce que an ŋa to, an ga na ɲa assistance sociale do kawani ndana tabana. Donc, non, non. Assistance sociale ngi Allah wa. Mais nke fiti assistante sociale. Yo, mais comment, voilà, comment an domaine ke andi un projet, mais. Yo, yo, yo. Ba, xumbene, an ga na ri Pakistanais ni, an ga foto, pourquoi, an ga tan tini silami fi an koni da. Yo, yo. Koni da nga, an ga na ri chinois na koni da nga. C'est ça. Yo, kenya nda do, voilà. Nga tan da nga do. Bon. Ouais, na bane ko nga mungu de. Cicatrice o ɲane, roy ana jogi ɲa, an ga na kuti. An ga na xati lay. An ga na fa, a ɲimme na wala pratiquement a ɲaxo ŋa, tugo ke na xusa saha. Ke ɲa ni même, an ga na sugundinde n jopana des fois, an kombo ku i wa kutini, lemine ku, lemine ke sugundi moxo ke ga ma siro sirinŋa. A ga ma ro raxe ke sirinŋa, Alla wa kutini, Alla wa futa an xati, a ɲimme xati ke. An na ro jogiye ke kamma, karama a na saha. Voilà. Ke ɲa ni, nda ko ya xay ti sugundinde ke, a wa fo na fana lemine ŋa, a wa fo na fana saxe ŋa. Saxe ŋa, ouais. Mais a wa fo na fana o ɲiɲe ke xa kamma, parce que an ga na sugundinde, an pajun ta biberon, an pajun ta carton ku be i ga xati ke ro na noxonti, an pajun ta, voilà, figabe ani, i ga ra ɲa commerce ŋa, biberon kara ŋa, an paju ga nta yi. En plus, an ga na biberon ŋutu, ma an ga na biberon ke wanxi, na stériliser, des fois, na warindi, na biberon ke, an na giri, an na biberon ke dabari, alors que an ga na sugundinde, même an caxunte ke, Alla wa bébé ke wutu, hop, an na sugundi, na ren xe. Biberon ke, ma an ga ngira ngira kusunge, an na yoku ŋa. Voilà. Comme a golle no ndi soro mako. Voilà. Yo xa carton ku, ku foto problème. Ke ŋa gouvernement ɲa ni ku ŋutu bedda. I na démerder, voilà. Golle na gobo malle ni xa maxa jamane ke na sage poubelle ni ŋutu. Voilà, an da bébé ga na nuxu nuxu su, an da ra wa telle, an na sugundi. Nke wa wala kara yaxaru ku, sugundinde nti kabana golɲana, an ŋi wala saxa ŋa i di bébé ŋu, an na sugundi, an ga na nuxu su, an ta tini, xati ke tawo, a ma tawo, xati, an ga tuti, an ga kebe ro na lemme laxe ŋa, a sire ɲa ni. Naturel ɲa, Alla an deberta na re direct. De toute façon, ouais, c'est ça. Yo, comme an ke ɲimme, mama. Naam. An ke ɲimme, a ɲimme mi geri kille be xara yimme, na xara nanti, n xa rek lokoli, ndi ke direction a wutu, bon, pour n xa ga fo soro ni mbere, a do n entourage ndo soro be ga metu, n xa na fo soro communauté, kenne kammeji. Nke ni xaranŋundaana ɲa yi. Ah, l'école n xaranmoxo. Lycée ŋa. N xaranŋundini lycée ɲa. A kuntini ken da maîtrise, professeur de lycée professionnel. Professeur de lycée, oui. Voilà, professeur en... Mama, kun place xoro ɲa jamane ke de. Ah, matu. Oui, place xoro ɲa, parce que o jamane ke xalisini sunu ku ɲa ma. Bon, non, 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 non. Si, si. Na tunu. Hakran grève ne, parce que... O kiran grève parce que o ta fo kita. Non, parce que n kere France mente jamane ke, France mente duna. Ah, en tout... France tout le temps vacances yani. Non, non, non. L'école ni ko, bien sûr. Ah ouais, mais... Sinon vacances ni ma mene. A na l'école xaranmoxo ku sutirindi. Ah bon? Ah ouais. Parce que xa ya o ga tini vacances, ngolni amare xa week-end ke, ke na préparation ɲa dabari lemunu ndanga. Ɲa ke be ɲa, ngi xaranŋundini ke be lundi. Ke ta hagi xaranŋundini ke be hay man ndanga ma gouvernement yan kina. Non. Non, non, non. Ah bon? Hay man daga na to mur haga kini. Bah oui. Ah bon? Ouais. O kuru le tangori ga tini hana ke ko lemunu hana ke ko lemunu de ma. Yo, mais hay ke nga manga na préparer. Ah ouais. Ouais. D'accord, an ke métier ɲimini ke ɲa quoi. Voilà, c'est ça. D'accord. C'est ça. Wacce o gar ke be famu ke ni Mama ri priorité le sugunde ɲa, yaxaru ni ro mun sugundi. An ga na remme sugunda, a wa remme barkindini, a wa remme sahandini, a wa fosoro, Mama ta fosoro no ɲiɲe ke xa. Donc, Mama, o ku ɲiɲe fetere, o ku ta xoro ke ɲaner. Ay, n ga ti ɲiɲe, ɲiɲe ke, duna mu mani, ɲiɲe ŋa yere wala dono wala noxo sana, ana. Ke xo ku ba ke carton fo torno, an ga na carton ser da foro wacce. Carton bane fe, n ke terena kamma. Carton bane fe plastique. Non, et puis, c'est pas parce que an ga nta, an ta wala, an ga nta fo bunondini. Voilà. Wona, on tara gando lom ku to ni sugundi bien. Voilà. Wona lom ku sugundi. Mais xa carton ku kundo folu ku kunga. Parce que an ga ma lemine sugu, an ga ma carton ni xobuti lemine ke su, poubelle yani an ga nan katani ma meki, an na ɲanti lemine sugundini. Ouais. Déjà, il y en a moins, voilà. Oui, mais an na ɲanti lemine sugundini xa. Hein? An na ɲanti lemine sugundini. Ouais, ke soxba sundo poubelle ɲa ɲa xana. Yo, ken xa ni débat tana. Oui. Débat tana ni. Peut-être que tata na ken xa xibare. D'accord. Voilà. Waca, ndi simana maro mu be ga terinkene Male Touré. Donc, il faut mi kita Mama lenki li menga ken ni o na ndurxoto do ro mu batte o ni sugundi. Yo, yaxare n ga na remme sara na durxoto ra batte na sugundi. Yo, Mama, n ke noxu bane ɲamul na question bane posa ŋa. Yo. O ku silamaxu dina noxo, donc, a ma dene yaxare na i kombe mbagandi soro ɲa xo na remme sugundi. Ndi sima o taxallo mo ku xalla horo ku xa i xanti de barmene. Tibabi n kombe an to albara. I di kafira xo su, i gidi fete ke su bagandi an Qur'an ti gidi kombe mbagandi ma ken fe. Si je me trompe pas. Yo, ah, ken xa, ça dépend, hein. Oui, mais tu vas venir, non, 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 non. O ku ke jamane xo ni entre barni. Non, n ga tuti yere, ça peut choquer, si, mais tu vas venir ken de barni, n ke ga bre yere xo ni. Bon, waca question ke ni, Mama, n trajet wuta ci leru segi. Donc, an xa yugungu bu ɲani, avion noxo, wala train noxo, an mula na kombe magana na leme sugundi, tu fais comment? Mais yaxaru ku, an ga na daga kara, ken ŋa déjà problème yinme fiti ke. I su wa moxo kita, i ga du sutirindi moxo be. Par exemple, yere, Alla wa yi pa, an na débardeur londi, an dor ke ŋure, an na lemme ke sugundi débardeur ke kamma, an dor ke la kamma, a su wa di. A su wa di. Et puis ken xa, ça dépend vraiment, bane su ga munda i ga du sutirindi moxo be, an na kita, an ga na muru sire, an ga na muru, an na kita quoi. An na kita. Ya, an ken da ŋa ca, ku fatan bindira waci, comme domaine be ga na ngiru to ala ɲana, renseignante ŋoyi sur les réseaux sociaux, a do soro personnel ni ga ntirindini, mais o communauté ke noxo, an kat combien de pourcent estimé ne i giro musuguni lenki? N ke lanta ken estimation. Non, par exemple, an ga tini, parce que an do ke temu ngari, ça veut dire que, na wariya, na wariya. An wariya, serge ben tire men suguni. Voilà, an ga mulle na suguni, mais combien de pourcents à peu près, hein? Ah, oh, non, lanta pourcentage ke kono, mais par exemple, o ku saranu be ga ri, an to ku saranu ɲani soro fananu be ga ri jamane ke noxondi. Enfin, i ga ri, i ga taxu quoi, parce que soro tananu ri, mais i daga. Mais PMU dunko ŋa, i ɲi encourager na, i na ti, xa da biberon ŋutu, xa tampi, sugundinte ke na xa tampindini ya, xa da, voilà. Donc après, o ku be ga sare yere, na sugundundi, o yille, a toxo, o yille a du xaraŋana quoi. Pourcentage ke be ga sugundindini, a wa ta lancegene. A do sege ŋa ma. A do sege ŋa ma. D'accord. En tout cas, France noxondi. Mais o communauté ke yimme yimme, n ke lanta ken kono parce que sere ma n ke la kono. An ke la kono. Kara. N ke ni 40. Ouais. Kara ken koni, yaxare be ga nti remme suguni, c'est très peu. Oui, mais karan ke gara kebe wari, i wa fe nidal kapay wala fotana nati, o na kafa na talan xotondi wala. Yo, an ŋa tu, c'est vrai, yaxaru yogoni. Bon, comme i ko i wa enquête ken siri, parce que comme beaucoup xatinti a woli na te tentinga. Voilà. Remme ke ga to xumana, donc i na fi gebe gebe kafe yi. Non, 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 non. Yo, kenga i na wara quoi. Wa, i na wara, i ga ni xan i xatin kine bien, i ga na ken kin, i ga na i remme xati ke kine. Mama, yaxaru yogoni xatinti liw. Non, non. An ken xam dunge ken. Antay, antay. Et surtout, kara, an ga na, an ɲi ga moxo ke, an na ke ɲa fayini. An ga na, par exemple, fofo su ga ni ruwi, mama, mama, fofo su ga ni ruwi, fofo su ga ni fonde, parce que yille ke, vitamine B nga be ɲaana. E na xati ke, an ga na xati ke fabriquer ne, an na vitamine B nga be ɲa consommer ne, an na vitamine B nga be ɲa wutu. Donc, ruwi, fonde, fa yille nga ya noxo su, an ga na ke ɲi ga siri ŋa, a wa an deemana na. Mais i ntu dungene, kare yaxaru dungene ke ɲi ga na ca. I ku kefende buru ɲen. Kefende buru ndo bere, a ni mu ke ɲan vitamine kini ŋa nde futo taxa kamma na ke ɲi ga no, i ntu dungene. An yaxare ɲini jawara jaga saba fana ga futo ɲi ga na tano. Ma ken cu ni tula, tu an bala xuɲa. Ke ɲa no ga yere lenki. Ouais. Donc, il faut que i na ɲille kati yille ke quoi. Voilà, yille ke wala. Yille ke, Allah ɲan moxon dambe, salla ɲan ruyi, Allah ɲan fonde. Allah ɲan futo i ma na xati le vitamine ŋo quoi. Voilà. Ou bien. Voilà. An ga na daga jamane su, an ga na i lada no ku fay, i da fo a ɲa ga lenjanga i ga futanta a topoto no moxo. I ga topoto no moxo. Voilà. An ga na kumpa i siri, an ga na korosi siri, an na ɲina tongu ɲa na nunga quoi. Wala i ga supu nun kini lem, yaxare ŋa, parce que ke su ni jiɲa. Xati ke, voilà. A na jiɲa tirindini. D'ailleurs, même yaxare ŋa na i sugundindini, surtout jongaru ŋa, daxu ɲa na ragana. Daxu ɲa na ragana tan, tan, tan. Ba, an na mini. Daxu ŋa na ragana tan, an na mini. Voilà. Kuncu, nti tu an bala ɲa na. An ga na kuntu, yaxare nta dia, kebe ga a remme ɲonkin caha, mpoyindina, a na ɲaana, a ga na tu siri ŋa, a ga na famu. Yo, mama, est-ce que o ga na giri radio ke, o giri falle yere, question be ga na ri, est-ce que, par exemple, an ŋa to xirinde nte waca, donc, sere be mulla, a na li harin ke message ne ko kita. Donc, i be nda ɲa mulla i ga question poser na ŋa, donc, o ni safa, o ni terira ni ɲere, ou bien, o ma droit groupe ɲaana moxo gi diriger katta ŋa, woli droit l'école ɲaana maxa ŋa yaxar ku xarangundini. Non, droit l'école ti maxa, mais xa ga ni su, xa ni o ni su regrouper, o ni wambane ti noxo yere, ni ɲere. Voilà, donc, an ga na ri kota tana ni, an ni répondre quoi. Voilà, donc, koyriya, xa koyriya ke a do ke temu ken terni. Si ndo ke temu ra wari na xadi. An do ke temu la wari ni, ouais. Voilà, d'accord. Comme question. Voilà, soro ga ni question ŋu. Comme question ŋa ri no moxo be quoi, an ga la yelli ga na gobo. Voilà. Donc, an ga na la question ku répondre quoi, na temu ke ɲa ken kam quoi. C'est ça. En plus, a ga na ni question ke a jaabinden ti maxa lenki, lawa muru, lawa tuwaxu ke muru. Allah tila muru, an xa ni jaabite. Voilà, ni jaabite question ke quoi. Voilà, parce que sere lanta sutunu. Voilà. D'accord. Ouais. An ŋa tu, bon. Mama, ndi simana, yalla, explication ku ndi sima, kombe xabari ɲeme keta, ande tapni kusuko. Yo, yo, yo. Ande tapni kusuko, c'est bon, i ɲeme, donc, o tini ya, o na programme tana trajet, week-end tana ndo programme be garna kati maru munga, parce que an ŋa tu an ken ti noxo bane quoi, comme an ken ni polyvalent ɲa quoi. Donc polyvalent ŋure ma Allah, an fu fonne ta Soudan quoi. Sere lanta sutuno xa an fonne tu o communauté ni kuda do taxalo mo ku communauté ni comme Guide Macron ni xabaru ko jang futu kunda siringa. Donc, an ga la ɲoŋondiri ni fatan fansiyen kini soronga à chaque fois. Yo, kundu ɲani sere wo sere, an ga na lefi mama tirnini kebe. Yo, mara bebe trongo ya, an ga na lefi mama Dukure tirnini kebe. Yo, Allah wa monsieur le directeur contacté ne woli Jaja Buru woli Malle Touré. Yo, an na question ko, inchallah, wa ga ɲa kille su kamma. Ŋotu an ken ti santé, an ŋotu an ga santé, mais an santé yaxarun karan bana ma yigun karan. A su prévention, santé, environnement, a su. An ga su de berni quoi. Ouais. Donc, har soro be, i kayit muri do. Ah, non, non, non. France ro mo ko xantu ɲana xara xelun kende. Mais on t'a tout. Ni, mais pourquoi hagar ke su hagam kayit muri to? Mais o ma kayit muri. Mais nti tibabu ni ɲanere, i kun sare ra, mais pourtant kayit mbol gumu fe, mais yani galla xumuni pour kina station de beri. Yo. Sorongla kayit ni kit moxo mara, sorongla bren moxo be. Yo. Mais hakun daga na jare wol fotane xa kayit muri tana, non, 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 kenta tu. Mais kita an ke ŋa tu. Hein? An ke ŋa tu. Ngi kat kentun men mama, ngi masarere. Ngi maxara. Ni kentun men. N ke lanti ken tunu, xarangano ɲaana xaw ken tunu. Donc, lomunu ŋa na ɲi do kayitin xibare ko tambe, o na maxa tampan ken tirini ken. Voilà. Yo, yo, laway diriger ni association nu be ga ra way. Association nu be ga kayitini muru, donc, Allah wolo munu diriger katno, i ga na question be poser, mais kota, ma kota ndo ken xadi bangari, parce que an ŋa tu o ku mama. O suriya, o kuriya, xa kuɲane re, mais o kuriya. O xa kot, ala ɲan, o xa ken debe a mulu kota. Donc, ando ken nari kato ya, lomunu na question poser, i ga la wa diriger moxo be, bire nga soro moxo be, comme angari, comme ben xibaren ko moxo be, ma ken fe. Donc, voilà, kundu ɲani, ndi simana male. Naam. Famille kite debanga, o do Mama Dukure na xanga Nambugu Jawara. Yo, Mama, an ke ɲi ma, an bak mini, an bak France, an bak Jawara. Nambugu Jawara. Jawara an ke ɲana. Yo, xa France ke fatanga. Ah, France ke ɲani. Ah bon. Lanta balla. France ke ɲana, Jawara ke ɲana. An ga xoro noxo be, an ga xara noxo be. An ke ɲi ma an futu association go buda jamane kere ko. Nga fonne tu. Association ni be ga sikdo mambati dunadun xibaru jaru ado, je sais pas, i ga an ke ɲi me, parce que ando syndicat kay timbana fa kiyaji. Ah, non, mais ke sunu syndicat kay timbana quoi. Yo. Yo, an ŋa tu pour que o xana mulla dambe fe mo xumbene, donc, Mama ga soro mbak sanko. A ga ɲa kille su, a ga na ri, a ga ntole samana, o ga na ti ke kille. Donc, soro ŋa na o tirinde yi, comme médiateur ni ɲa geno, soro ŋa na o tirinde, o ga la safana, o ga tini ke kota fulane. Mama ga na ro na ke question poser quoi. Mama toxo n xorondi burunga de. Mama, parce que pourtant, Jaja Abdou, syndicat kay tunu ku benu ga Mama ga sasa, presque, a nan xaw ho tunu, par question be tirinde tana ke kaytin xibare. Kaytin xibare, voilà. Parce que syndicat, en tant que syndicat, bon, a lanta ro, an do mini ngeni kebe, an ni keɲe, mais an nan xawa kun xa yaxe tunu en tant que syndicat quand même. Yo, syndicat ni, kebe ga, syndicat ŋure ni, sere be ga golɲaŋana paxe ntu. Sere nga, exact. Voilà. Donc, n ke ndo syndicat kati nu be gari, nda syndicat kati ke be sugundinden ke xibare ɲa kati nali. Ke syndicat ni sugundinden xa ware? Ben oui, puisque i ya na koyini, droit nu be ga yaxare be ga sugundindini, droit nu be ga maxa. Voilà, ku ɲa ni maxa yere. Voilà, na ke ɲa expliquer ne, i da ku ɲa expliquer yere. Par exemple, sere lanta yaxare wala a ga sugundindini, a lanta wala gollenŋa. Yo, bon. Voilà. A ma droit, fo kana, a na kompe a kinay, goɲa laxe ke, a ga katuno i xatin xammu noxu be. Voilà, a droit kota su ɲi ke ɲa kono taxananku. A droit kota su na l'heure bane wutu, a ga katuno telle, i renmen cugundi. Kota su. An da goɲa laxe nga malato, Alla way tanu naxati, an na gira goɲa laxe, an na lemmen cugundi 15 minutes. Anka. 15, voilà. Anka wala lemme ke ga gardene noxu be. An na yille telle goɲa laxe. Voilà, keni droit ɲa yi. An ga katuna dabarini. Et ça dépend de entreprise. Entreprise nu ko. Ouais, parce que syndicat nu ko na tapu a tapu, parce que an ke tapu pay ke a kamma. Voilà. Hotana wodi kun xawa kipene. Voilà. Kayitin xibaare, oui. Hotana, voilà, c'est comme ça. Voilà, an ga na la fi, par exemple, là, ouais, c'est fait, accident du travail nu ku, ouais, voilà, maladie professionnelle. Ken xa syndicat kayitinu ŋi maxa. Voilà, mais syndicat kayitinu ku, i ga kebe rono, a na droit du travail ɲa noxoni. Ni katono xay droit du travail ke ritini. Na ko. Na kun ko quoi. Voilà. D'accord. Voilà, c'est ça. Bon, Male, o soro ŋa lere, alhamdulillah, bon, lere ndangi, o de ka 18 heures ɲa ko. Yo, alhamdulillah, lenk deba ŋa fo gabe fami. Donc, an ŋa tu Dambe FM deba lant famunu sur place. Yo, xa ga na publier réseaux sociaux bana après le résultat ŋa baka quoi. Voilà. O do xumbene mangari ni 5000 personnes gere fayi. Ah, je sais pas. Donc, en tout cas, mungu bane kapa feke, syndicat ke andi ncimandi. Sugundinde ke, pour yaxare ke yonkin caxa ɲani. Ke ɲani syndicat nu ku, xay goɲana ku, soro be ga gollunkanu ku, i yan texe ɲani, na yaxare ndema na a gere men cugundini, parce que awa fate ɲonkin caxa nkinne, mais awa a yimme, a kilu, a kilu ntaxundini. An ga tu lenjanga, a lemmenga, an ga na titi, a yige a fugu, awa, a yige a fugu, a kendente ɲani. Ke ɲana nga katunu goɲana. An kilun taxunto ɲani. An kilun taxunto. Ke ɲana nga sembe kata, kita, an ga goɲana. Et puis da wari yaxaru be ga sugundini xa, inta dépression postnatale ke, inta, anta gabe kun maxa. Yaxaru be ga dépression. Dépression na go yaxare ke, A figanta lingana danga, a ga sima burumbana ga, i ga wunu, fo, voilà. Ah, mire burun quoi. Voilà, mire buru, fo, voilà. Parce que sugundinde ke, a na ken stress soit baka. D'accord. Voilà, ke ɲani. Voilà, mais o nta dukutana, sugundinde nga avantage be ga. Ah, ouais, comme o lanta sukun na ɲamu ko. A gabe, gabe, gabe. A gabe ɲani, ouais. Avantage nga, avantage nga. Voilà. Gelli, an ŋa tu sugundinde nga ti kebe gedi, an ŋa tu tubabini ko aja. O saraka soku. A do tibabini ku, docteur ni ku be ga duna lenki. O saraka soku gani fofo kono. O ru ku ɲaɲi maxa ca. Ke ŋa ɲi waxa lesmi duru ɲa quoi. An ŋa to ko ma fama ko, o giri tibabini ku muguta, o do fini ku sora. O tunu fo kono, jankan tibabini ku, i do saraka soku su a ɲi gol ɲan dome. O ku xalu ku sof kini goɲanti yimme ɲa, ku goɲanti kaytini ɲa. Donc, an ga na daga hôpital be ca, an ga na daga hôpital France, a lemme ŋa na sare. An ga na docteur ntirindi, a ti na danga na kombe ɲa kine. Gare, o xa ga ɲi kara, o du mugu ti, non, tibabin ken tire me suguni, tibabin tire me suguni, ke ɲa ɲi ko ŋini, tibabin tire me suguni, mais pourquoi tibabi lenki, tibabi ɲa ga tino me sugundi, tibabi ɲa kura sinki yaxaru nan tina me sugundi. Donc, yaxaru na me sugundi, en plus, mama. Pourquoi yaxaru ku, ki funne be an ga kita, ki funne be, yaxare sino sikki a na maxa an ga na sare, sino sikki. Nkenti, droit de travail ke tu sirindi, mais au minimum ke sino sikki, hari yugo, hari yugo, sino fila maxa. Na le musoroko. Ah, yo, alors, o ku, Pourquoi yaxaru ku, nki kor ke be famunu, man xo remme, nji kunde nda sugunde ndo a sorogonde, an ga gilli, an ga ero ke, ero na ɲimme, an ga remme ke denne. Ah, en tout cas, remme ke sorogo, remme ke sugundi. Yo, mais o ku ga jangana ti ke be, o do association nu gabe, o wa ga janga ke ŋa. Congé maternité ke, parce que an ga tu congé parental ke do congé maternité ke nta bana. Congé maternité ke, presque an ga tugadun cu kita. An ga man tugadun cu kita, an ga ni 100 euro kita noxu be, an na 80 euro kita ke ŋa. Donc presque, mais ke ŋa, ken congé maternité, jusqu'à quelle date ? C'est que 2 mois et demi. C'est tout ? Voilà. O ku ga jangana pour que i na xasu tumme a kinoya. Comme ça, an na lemmen cugundi, au moins, sugundinde be, a xaxati be, a haju nga kombe ke bane, au moins ken bire na ɲeme quoi. Voilà, tahanan ko andi tirindi yaxare nga na goɲana a du a ga sugundindini, a ga rawa ɲana moxo be. Lemine ke ga na xasu tummi, kun xasu tummi ga na dangi. Alla way, par exemple, an na an kombon kinayi soxoba ŋa, siri ŋa, midi ŋa, a na yigande ɲiga, yigande normal ɲiga. Après, wuro ŋa, an ga na daga, an ga na giri goɲala, an na sugundi siri ŋa, et puis Alla way xay wuro mu ma ɲana, an ga sugundindini. Parce que Alla way xen xene même, an ga, a lemine nga sugini, il y a pas de souci. An ta foyindini. Bon. Et donc, i ga na ke ɲa kinoya, fo ko na panke ke ɲa. Vraiment, parce que c'est vrai que congé parental ke, an ga fo kita, mais jamane ke xoto moxo ŋa, des fois salaire bane ga na, faut que a ɲugo ŋa salaire ŋa, na ɲa salaire sire, a ga katono an ken da a lemme ke. Bon, mo gori ro ke ŋa salaire xibare ke kota tana, igu ku salaire nga ɲa salaire sire moxo be. Haxa ga kalmene moxo be, igu ku a salaire nga na har suru, a ga fo suru no, parce que an ga to har nga na 5000 euros debe ke. Yaxare nga na lefa nga merdene, nga na har ma ɲa nga merdene. Mo fam. Bon. An ga ta féministe ɲa. Bon, monsieur le directeur, feeling suga do xempa way. Fo bane a ri kita émission ke debinga, donc, ken ŋa o nan xaw yillen dey. O mare me be toxo geni, Mohamed Yunus Khalid Woge. A gide ɲa fo daga taxo yere i ga tini Adama Woge. Daru musaka xore kita. Musaka xore kita Soninkara réseaux sociaux ni sugan xaw nan duwa, lemine ke danga, yigo ke danga. Parce que yimbe ɲa la ka daru quoi. Yimbe ɲa la ka, yimbe xore ra kanga. Bon, alhamdulillah, fofo ma kita. A da kore fofo mi kita, mais nke mana kangori a bogo réseaux sociaux ni kudro hari Facebook. Yo gide ke yimbe ga sefene yimbe ke batinga en direct nga, a daga juma ɲa, a da yaxare ndaro mun toxo kanga. O gari kebe mugu de, o gari kebe mugu fa ke ɲa kono, an da ɲa gare, yimbe torongo ina tino kundu fe. O xaru mugu ay ga kono. Mais yimbe ke ken sahante ɲen. Fo misere ke ken sahante ɲen. Ka ke subi ke ken sahante ɲen. Donc, mouvement ni ku ke ta misa, o limsa, Allahu alam. Donc, xo ku l'essentiel ŋi ni kebe to na kebe mugu fo misere kita. Ku mulo na kiya mugu. Aba, alhamdulillah. Ku tana question ni xime ɲa quoi. Mais Adama Yunus Woge, Mahamad Yunus Khalid Woge maga juma ɲani, i ga daga xiri, nanti a na li yimbe la ka, ka ke subi. A subi. O na droit, Alla ga na xempande ranke. Amin, amin. Parce que ga France kebe, be su kani kutu. Yaxare na Guinée ɲonga na xenxe. Courant na sote. Donc, prise na sote. Micro ndu na dire. An ga na ro kan noxo debe ke. An ga na korosita kan ɲagene kaso be mama. Comme an ke ɲime an dan kan ɲagene. An ga na ro kan noxo. Kumbe men prise ke. Men fu haqqen tonten prise nga kan noxo debe kere. Est-ce que Allah kono? C'est trop. C'est trop. Kebe ga tonten ka. A gebe gebe ɲani. Foni chinois ɲoku, foni pakistani fabarke, foni soninka ɲoku imme. Donc, i kitin kota seren toto. O na durxoto, o na ɲa vigilant. Kani noxo surtout lendu njaxo. O na durxoto do surtout yaxaru na ɲampo maxa, i fartin tondo trop. Par rapport surtout gaz in xabare, c'est très, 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 très dangereux, France. Donc, xa kesu, Alla ga na kiti komenda fofo ke ɲanan kita. Mais o xa yimla, mais sensibiliser ne, o na durxoto do yaxarundu lumunu, lumunu mbucce, aw sikido gaziya, o mo lettre wala fotana deberni, éviter maximum. Parce que ke jamane ga moxo be fo bane gi bita, c'est fini. Donc, surtout chargeur nu be ga toxo. Chargeur nu be ga toxo, i kun ka ke yimbe nga ca. Lemne nga na kurumuna, voilà. Way wutu na re raqenga, c'est fini. I ka ke yimbe ngorojini nga ca, donc o gari kebe mugu meja, sere sumatu, i ta an xo fo a keti kundunta. O nta xa fo keti gazi fe fotana fe, gazi meñi kumini gari kebe ko. Fo keti kan noxo kundunta. Donc, Alla ga na su tanga. O su na durxoto na duwa a ke danga, Alla ga na a xempando danke. Yo, Alla ga na rétabli mi sere ɲa da kore ke danga, i ga yille na kati katana moxo be. Yo, kube ga boniya, bon, matériel ɲa ga bono. Donc, fo bono quoi. Matériel mbana ga bono, Soninkara maxa. Hadamare men maxa, donc, fo bono quoi. Donc, o na la ɲaga Alla ga na keme la tondo ya. Amin, amin. Wala duwa tana be do conseil tana be kinne ka gume su, wa ɲa foy gume, wa ɲa sere su, an ga har kon problème ya noxo. Vigilant. Ke jamane ga moxo be a do karanta bana. Kar har maxo su taxun baraɲa. Mais ke ga kan soxonte ɲani wala lemunu bana kan noxo fona fembani. O na durxoto surtout yaxaru ku wakili fogo na Guinée toxo jongi nan daga xobe na li. C'est pas bon. Soninke yaxare nga kilante yani kenga, nde ken ke ngori, j'ai remarqué plein. Mais o na durxoto, metu kusu ande, ay, yugo ke yimbe londi de. Mais comme conseil ɲanta daro gere kebe wara milingo. Donc, ala ɲi da, a yaxare ndaro muɲi ka ken xo, fo ni kita. Mais Alla xore ɲani. Alla na rahmani ɲa. Donc, fofo mi sere kita. Mais o na durxoto, to ga xumbene ya turu nga tengene sere su. Xo gana o du korosta, Alla no koros quoi. O na duwa danga Alla ga na xempando danke. Amin, amin. Ayo, ken to nati sallallahu Muhammadu. Comment s'appelle, Mama? O simme ma o koyriya. Yo, Mama Dukure. Dukure, Nambugu Jawara. Yo, Dambe FM golɲanganan xore ni, inchallah, magari killu gebe koy soninko, ga bak sanko noxo moxo be. Alhamdulillah, o na Mama xati ga malle. Parce que serge be xara ndaga man communauté ɲa dem quoi. Serge be and fogo tu, parce que Mama fa taxun lenki yere gratuitement ɲa. A di haju ngara, a di romu ngara, nalli, foko ana fo soro soro ku. Donc, ki, Mama ti ki be gede fo siriya, i xana durxoto i na koyi, i waxini ndi sumpundi xatindi communauté, do silami su, do kafiri mbe ki terenkana. Donc, a ga la fo soro nanga, parce que ketiti kafiri, a na maxa fo siriya koyi, bien sûr. Parce que kafiri, Allah, kunte Allah golle ngal kafiri nanga tin, ndi golle ngora nda ko mene. Nga gate kunya. Donc, est-ce que ke haramunte ɲani? O ma bogu Qur'an dun ko, mama fam. Surtout yo Soninkara, yo kundu ɲan xara xa waxi lampunte ke a ɲi do melenki Jaja Buru Seta, Mama Dukure, Malle Touré, monsieur le directeur ya Gaku, o tini o na waxati tana, mama. Inchallah. Donc, sere be ga maxa kati soronga, Allah wa sereni, o na yampe muri me maxa. O na kota tan keta, inchallah. Yo, ba, nga sa, yo, nga xa su kuɲini, o na ti me danga, o wa koyiri, Allah ga na dunge. Inchallah. O su wa, o na me ɲi jam do xeeri di. Inchallah, inchallah. Yo, nga tini, nga sarani Jawaranko, Bokojenko. A sotoronga. Jawara wani na linga dere. À chaque fois, an kinge mbanga nan debe. Montreuil. Montreuil ngo. Voilà. Bamanaxo, Bamanaxo, adu. An ke noxo favori, an ga favori ɲa kinna an debe. Ah, bah oui. Mais il faut kana favori ngel Soninko ko fina. Ado Soninko. Voilà. Non, non, non. Jongana, jongana Jawara. An jongana Jawara. Voilà. An fam Jawara ma. Ado Futanko anti? An fam Jawara. Ma fama siri siri. Ah, an tel no bresu ko. Nga ha mara télé no nga ha ma fama siri nga. Xa nga no ndege mul siri. Voilà, nga no munda. Ah, c'est bien. Na Futa munda siri nga. Ah, Futa. Ah, ben, c'est bien, inchallah. Voilà, voilà. Ewa, kundu ɲanta, yaya. Ouais. Ewa, wati ke, monsieur le directeur, o émission nga lere, inchallah, o na haqqati keta. Inchallah. Salam alaikum. dans BFM. Fournisseur officiel. Fournisseur officiel des autres radios. Lemina tugule toxo xobo.